mai ele e pero. O le ata e tusia mai. Ona o le ngaluenga ma le anganga ma le mafafau ke riso. Na alu ese mai ilona nofo ali. Le loto ma le anganga maulalo. Ma le ustai. Lona nofo ali tupu ma le mamalu na alu ese mai. Ina ia iai le lalo langi yang sala. Pei ona soifua mai le whalo manu. Soifua mai i le ainga maulalo. Nofo ma milo fatasi ma tangata anga sala. Ino sia maulangia. Ta wemu iai tangata. Te e ona lava tangata yutaya. Whamata e whaingo fia i tupu. Mali i o le nei lalo langi. Ona latu ese mai o latu nofo ali. Mo latu tūlanga maurulonga. Ina ia whata i masawa pali whatasi. Ile maulalo o leo langa. Na ola e le whaola. O le nei le moni ma le wha maoni. O le usta i o Yesu ke riso i ona pua ngate uma. Vai lofa i ato oe. Ma ina ia wha a toa ina ai ma a be Yesu ma tupunga o le whaoltanga. O le ola e whaavau a mene Yesu. Ia usta i loa tatou. Usita i a Yesu. O amanatua. Ele lei moe. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu manebalu Norman Spencer Drive Manuka City. Talofa Samoa wa ule ne yokas futialu awal suia ngila wa le kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bebela
Ole si Fufonga Samoa, Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo, Se Kia Radio Samoa. Zato te mana na o umalava ia sa ole whainga o loa te whaonga. Ia mana tua, toi whaonga o loa uma tasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sa o loa toi whaonga. Ole nā wai o lima, sa Eliane I Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, all together Auckland. Avia maua sosa, Omega ka, Iana loing oa, Omega ka, Salale tau mofie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, pole telefoni o iwa lua vitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka. Malole keisile Omega ka. E ngau sia le Lifestone maafa manatu anangata ini tau mofie ya ni sila atoa. Ele ngata ilea e o atu se 10% o le tau lau maa e mawhaira whau iatu le Lifestone Foundation mo lau I kalisia. Mo le tele o maafa manatu silia maleonu se lau o le awhai mea lofa atu le Lifestone I lau e kalisia. Whaatonu loa se maafa manatu o se e pele ya te oe I le Lifestone.co.nz pe wala au le over se lau tasi o valu tasi valu over se lau tasi o valu tasi valu. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Uma whaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. Tau walunga o le ngā ruenga le nei vai aso whaatalofa isi o tātou utunu o tala mai Samoa. A o iei New Zealand se tai o le tātou malo le fionga I le pāle mia. Susunga la audi le mali atoa le ua tea polata I Valfosi Schmidt I lana si ngā ngase. Wa whailoa le pāle mia I lunga o lana upenga te whailangi. Le maua le avanua e whēroa I atuai I sui o le malo Israelu. O le sui min star le vā I whafo Israelu mara kone sula o lea malo na whaia se lātou whēroa inga I le maoto Samoa I au kilani. Lea olo I aile ofisa o kone sula o le malo Samoa. O le stofi le vai aso nei na whaia ia whēroa inga. Ma sa talanoi nai nisi o fuafuanga tau le ati nae. E manui ai Samoa. E ala iso tanga whaavao malo ma Israelu. Na au wai ma le kone sula o Samoa, le fionga a whemata paru sarue whaapole lua. Ma le komisina whawhatawa inga le tātu utanu I tutonu New Zealand, le fionga vatu I tui a Peter Meredith. E pēna si le fionga mai ona whaailoa le fionga I le pāle mia o le tātu malo, le lango o malo si le malo Samoa I le malo o Israelu. Wa tui nātu nei le whaamsinonga o whainga palota le tālo sanga, mai le suina tau vāmo le vaenga whaupufai o le whaatuatua I le atua Samoa o tasi, le fionga tama le tā Taimang Jensen, ina ia toi whaaui I tua lana tangi, e whaasanga I le sui whaipule o toi whiriwhiria o vai maunga lua, ai o le sui lango le pāti whaupufai e pui ai a te tau o tangata, le tō whale na tai Victor whaafo I tama pua. O le wala unga le neima tau butou whaamsidonga tau palota, na whaelo ai e lo ia le tu tangi lea tālo sanga, ma ua whaatulanga ai lea so whao le masi na 4 November, I le tālo se furulua I le au audi, e whafonga I na ai ma wha mautu le tālo sanga pe a maea, o na wha asara lau wha lau I tele tu sai o ai e inga o tangi o le palota e toe ave I tua. A mautu lea tūlanga, o na tūlai mai ei lea ua wha tangi o le palota, ma I lea o wha inga e vanu, ua toe whaasolo muri I tua ina ua teu ma soala upule I tu a wai o ia mata upu tau whaamasinonga. O le whaamua le whaamasinonga ua ave le tango fia o tangi o le palota, ma ua whaelo ai le whonga ino mata upu tau whaamasinonga o le palota mai tu malo whale alili tasi, ma whale alili lua, e te tau ia I lātou o whaasanga I ai mōni ango na awa I atu e whaafafonga, I tua inga matau onu manga o suenga o mōni mau. Aina tu ina atu ni tālo sanga lo I olo tūla I mo le fionga li minsta o whaato anga ma whai ngā whaiva o le sui whai pule fo I leo whale alili lua. Whapea se tālo sanga lo ia mo le sui pāle mia ma le whai pule o whale alili tasi. I se isi awa noa e tōro po aile mata upu. Ono o ia minsta lo a wai le fono a le pāle mene lo talanoa I nai. Le tala whaata tau au tua le tupe
Mai mana o mia e tali ni fesiri anga i atu i le malo. Na wha idoa le lo ia le fionga maunga Precious Chang, i le wha amsinonga o le aso luas furu iwa o le masina le nei, o lo wha moe mai ai o na tala noa ina le tala utu o le tupe mapasi ai. Peita i sa le talia le tala sanga, ai ave le wha utuanga i lo ia e wha idoa i min sta le wha taua le wha amsinonga, ua ave i le tangofia o tangi o le palota. O le awha awau na sue ina le tangi le sui tau vata mai tai, i le whai ngā whiri ngā whale ali li lua, le fio ngā fui maono Maria tuatanga loa Meredith, i le asolua o le vai o sa fau. O le tasi o tangi o le palota mai whale ali li tasi, le olo mori ai le sui whaipule o le sui pāle mia, o loo atu ngalu fo i le whaam sinonga i le awa i atu e whaafafonga, i le sue ino mori mau. O te enai le tāru sanga e tōro pōsu e sue ngase ia mai a, ona pasia le tala utu o le tupe, ai o le a amata vala au mori mau le vai o sa fau, i mori mau le tu tangi e to lua, o lo fuafua e fia malanga ese masa moa. O ye fuafuanga pe o atuai le asoluru ua mai a le talo le tupe, ona fantasia tu leo le sui whaipule o whale ali di tasi, i le whaam sinonga. O le asoluru ina ua toi tau au fia le pāle mene na sui ai tu la fono, mai le afole iwa le tai au e o le sfutasi le po. Na mafua lea swinga, ona o le fia tuli tamoe o ngā luenga le fono a ofa i tu la fono, i le talanoa ina leo le tala wha tau au tua le tupe. O wha atua i nei lai le paia inga fau se furu valua le pāle mene o Samoa le matatia, i le lua o aso na wha ngā solo ai sānuanga wha lau i tele, a sui whaipule, ai mai ai le poa na poa le stofi lea i lo tātu o tano. O hawa noa i nei le malo i le nei as freile, e amata tali atu i vaenga ese na fora sia e sui o su fono, o i tu malo. Sa mori mawina le lua aso o whilafula inga, ma sānuanga wha lau i tele, e li lifa i tu uma le maota fono le langolongo ina o le tala wha tau au tua le tupe, mo le tausanga wha le tupe lua o lua lima, i le lua o lua ono. O le asa lua sfruiva o ke topalo o wha tu langa e te tau, ono o atu i au o pasia le tala o le tupe, pe ta i ono vave pasia a o le iaulia le asa lulu o le vai o sa fau, ona ua vave ona se e atu tau urumanga, i le tua le malo mo saunuanga talia min star o le kapinata. E leo toi pose si le fio le tunu u le tūlanga whana tinati, o loo mana o mi ai le malo le vave pasi o le tala utu o le tupe. Ona o le wha ungo le masina le nei e te tau na wha mutai le tūlanga o loo wha tino ai ngā luenga le malo. I tupe wha matu mai lea i le fuafuanga o tupe whana tinati, le emergency budget. Manuia le wha ungo le vai aso le tātu wazano, say for. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Ole nau whaina whaafonga le tātou tinu i le tue whaasalawino a tātou tala mai Samoa o se wainga muli fo i le nā. Ia o tātou tala le neiva yaso a toe whaumale whai ungo le neiva yaso lo nāso whareile. Tātou tala na saunia ma whainga nātou le tau wha utanga vaia tipi utanga vaia. Ia o le tau tua whai pēr mo oe mai le asonga fua se ia pa ia o nāso whareile. Ia o vaiaso te tasi tauna ia iai pēr le anga le leio le tua i le tātou tinu. Mai se foi ia le tātou au whainga ruenga pei ona so o tau au ma le tau tua. Le Radio Samoa e wale longo pui ali ino le tātou tinu i mea lo te tupu i lau whanua. Ia o le tātou tinu pe o ne hiri ni vai aso atua mai se o le tawalunga i le nei aso whareile. Tau pule i le ola ma le malosi mai le tua e te i atu lo tu se fumaruia le ngata fo i leo le mātou wola. O le amwhaiona te maua atu ia tātou tala i le tau le valu. Ia le aso ngafua le vai aso a sau. Ia ma ofalofa atu le tātou proklame i le whaafonga tapa i le tātou tulu ni vaenga le fiafi malo le se fumaruia. Malo fo le tau ata i thea mga luenga le niva yaso long weekend wa ye tātou. Ia amu ia o ko ele ngā lulu i le whai unga le niva yaso se ia pa ia le aso ngafua. O le a whai le leisi nau maro longa masi ngau moe umi. Ina ia e te usu atu le tau le aso lua. Ia o lo maua pia le malosi. Ia male kia fo lea mafau faunga le lei
e amata i le vaiaso pupu fo ila le vaiaso fo ia latou ia pe afa pe telefinga ruenga i le faiunga le vaiaso tatou tala na pe ona ele nei ia vaiaso atu mo le faiunga le vaiaso saunia mafongi na te le tofa au tanga vai tipi au tanga vai sona fa poponga ole nei foi vaiaso ina ua 8 minute o te alfitu o folofatu mo fatalo foi pa ia lasilasi le tatu te do malo le sei fumaruia so isunga i fa fengainga mo latu for tua so se tafo le nei atunu a mai se so se atunu o le nei la lolangi o lo fa pena on fatu na pa uli ai ono le tua malona fina ngalo malo le fai le faiva ia malo foi ia le ngalulu i fe am ngalwenga pi ona masani ai tatou fatalo fatu foi nei tamama nei tina ma tutua ma ua mali tatou por kalame malo le sei fumaruia ia te o to ia lava foi le manatu o lo mawalunga pea la winda o le masina le tu sei fumaruia ia le ngata foi le maftanga manai fanau fa pitone fatalo fa ia mo o tamama nei tina ua to ai tonu mai te tonu au te ronei ia ua angalele ia ile tua ma le tatou fa manuianga ia o le citizen pe ona iai ia le nei fui vai tau le tausanga ua tatou iai fatalo foi patele ma patele te mai te samonike malo le soifua manuia malo le tau ata i la o to foi mata fa yo o fengai o favor te talo mai se foi ia fionga epkopo molante fo swani molante fo so se tafole nei atunu malo le soifua manuia ia ai fa pito ngafa se fatalo fa i au na fai fe au talai a mai se o tatou missionary sala lau solo ia tunu le nei la langi wa le tua malono fina ngalo malo si fumanuia ia ile nganga la le tua fantasima o to pui foi mana vei o to so se tunu ia maso se tafole nei la langi ua to nu atu ia ono le tua malona fina ngalo malo si fumanuia malo le taua tai malo le ngalo lue fantalo fatu radio Samos fli mai vatolo amo ile nei foi vanga la fiafi male tanto por kalame ia tatou amata lo se va ingale tatou talo tau fa ingol neva yaso te loanga wa e moe miki inga ia manuia le talo le taulanga ngawa e anga ia kuila loi se meo la loi kia ke kafau ai faisi pisi o le fa ingol neva yaso por loka le wala i so se va inga maile masalo po se meo se futasi le tai au o mai le teimi le nei ia afa peo ngai ke por loka le mea ngai ke anga ia lava la ono sai lava la ono sai ia maua lau saunga le mui so se mangala o loo e fia moe ai awa ke fia moe stop yo fia moe lunga la wala waido o le pakua singa musika mai duelo au fo kilo yo au kafa yo ngi ke fo fa o Sofia o se fili po se fai fili yo nga fa le kongo i fo le fai ngol ni talo tamo tatu le sola so frai le fai ngol neva yaso fia am ngalwenga le tanto tudu au kelani se fulu valu tikari lo na mafana pe ona yeta tau lo na malu mo tatu le sos fut mo fa pe ona fa ilo mai ele ofisa va ai tau yo klani o le tatu la na oswana fut valu minute te lo no le taya mo maria tu le luas fut fitu minute tal fitu ele afianfio le so langi le leile talo tau mo tatu pe tai na yai nisio va nga sa awa mano sit savili nisio taimi ya mese nei timunga to ulu va solo ai nisio va nga aso ata ole failo mais fluiva tikrido no mafan fanas furmale luo no malulo ye petato inisio vaenga ia ole tanto tenu le tau malulu to lu timbunga inisio vaenga amata tu le tau fa ngasolo le wori petai ia ole fiafila fa ngasolo tu ina langi le lai aso sa se fulfitu tikris fulu lona mawalalo po lona malupe on ye tato langi le lai le tau fa ngasolo ti le wori plasi na timbunga inisio pitenu va solo ia pe ona ye le tanto talo le tau mo tato le so Saudi sa fenga balanga mo le tato tinu o Samoa pe ngafko e alu Samoa ina ua tafa le fina ngalo seu to lue te anga ia tuloa ma e alu loe asia lo tamama lo tina ua ato le tolu sifuru tausanga o e inei e tele ia lo vai lo tamama lo tina o le tato tinu o Samoa lua sifuru malavalu tikeri lo no vevela lua sifuru malilima lo na mawalalo malu lai titi pe ona ye tato va ia le langi le lei o le tano le tau mo le tato tinu o Samoa pe tai o le vevela na pe ona ye tato ile nei foi vanga ole afiafi ole long weekend ai to tele la to we nga il sami mfango ngotai pule e polal ko nga fango ke fie fango kai avela upenga pe ke alu malau ofe ia pe ke alu malau kili pe ke alu malau makakao ia o vaenga la iria ko va kumo ia vaenga na te tau ona e mata tuina po fele vanga te tau ona e alu te fango tai au kilani se fulu valu minute tele valu li tai onda suar ngata i fale afa le valu po ana nei mau maria tu ngata i fale mo au kilani
O le nofoanga o ne hunga whaamawina luas fulfa minute te asumaratasi le tai au. Sua le ngate fale mau mani atu le ngate fale le luas fulima minute te asfulma le lua. I le poa nanei. O le nofoanga manu kau het sa fitu minute te asfumaratasi le tai au. Fa maisi vaenga lea o le asua i le tai. Mau mani atu i le 5 minute te asumaratasi le poa nanei. Ia male no fuanga o faaseenga ma ila tu fifio e tai ele ma male le mo tuai ma leile lo tuai ma fiu le su ele tu maua muri vai piti le fa mai se fulwana minute tasu ma tasi le tai so nga tai fale mau mali atu ile se fulwana 5 minute te asu ma tasi ile poanane. Ya ole nga tai fale la na pe na yeta to mo le so ile nei fo ia fiafi ia por fai ungole neva ia so ai le la ka ngoe ka wa kumo pola se tulang ole nga tai fale po fele vai ngai le famela ra vai ngai mo ko ipopoko le vai ngol o makafanga ya le ngaka fo ile so se ngata I fale po se vai ngol ole ngasam popoko kela ka mai e vai po fele vai ngai kele leia fele vai ngai kele kui fele vai ngai kele pololo e ka ngaro ngaka le ro uma se vai ngai le me kele ia me ola so le kele leia o ka aso kofi le ai se pololo le se pololo le so kofi longo winga la kile ya le se pololo yo la wo sa mo we pololo ya la wo fa feli ma fe ongo afe le kawol pololo pe ona ya ole sola fa na ta ya se pa ya no sole kaule le so wo le fa mesi va ngale ma ko beautiful pani e pole tulanga ole ka le no fa nga fa longo winga ka wa olo le ro fa ngo ka maru waru e fia mo so le lunga ma ka fanga ole ama fuai onga le maua sawia ale famela vanga la kele o le sea o le lori o le funga ia o le vanga laku e male osta male paua la e maua umar sabi e o fanga manu I ululu o la au awa e fafanga I funga o la au a o le tangata e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. O le ala ua tūtonu I suafa. E ele talitonunga o nisi o tamali I tāua o fioanga e ave I aile upu suafa. O upu e whai se whaaleve lave ua tupu I se suafa. O lea so ma le fue whai mai o ngafa tau tupu. Ma ngafa tau malo o na o le ala ua tūtonu I ante o el suafa. Le ala foi lea o le tiri aluanu mai, pe ili pe lau falavao. Ai o le mativa fesangai e tua I le fealofani. Tō whamalia e ui lava ina pau, ai tauia ina o I le pea. O le ala ua tūtonu I suafa, manuia lau whaazausaunga Samoa. Tasilima I watolu amo. Radio Samoa. Siava Antonio Tuipea ma se whapoponga nao le tanto por kalame le nei fuivanga le fiafio le mau wha samamoni. Ia pe o ele tautua a siava ia I asunga fua se ia pa ia ona aso freile ia ova iaso teitasi. Ma le tanto por kalame le na pe o nei whafonga mai ai. Ia, ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Whafta ia siava mo le tūwhatasi o le tanto por kalame ia e mo ia o ngai ke pisi au whiau mau ngā luenga ia e ui fo inga kele au whala au e ingu ia malai kelo ngase lo e mawai ai le mawhai lava na tu ua ia lau tautua mo le tanto tinu ava ai o se u se foi ko anga ingo whala au ia ko anga ingo whala au langa mo I whai ia Samoa langa e whai ake me malulu e Samoa be o Samoa pe ia ungi usira le mela ua ia iyo o si kaili e makaukia ele ai ma se kālai di kaka sava vali mai ngei pe makua I ke le are fufuti lai kongo le account ai uma nge fiu e vidi mai akako ka ke lo le ia fai ka uma fo kamala ia o anko wo leva nga oki wo se furu ka usanga karunga oki anko
le fo ko fa o ki kama ia a o mango ki anko o ki anti ia o aku le vai aso fa mai o le kali o kamar ko ngangi ko finge fanga o le so kamar ki ngao Pantalo fatu tu pai matuna fautua li talataina malo se fu manuia woi se unis tali ni ki talo fani so mai o lua ya lo fatu ma Spencer ya bese yor fanau pi mau mali tanto por kalame se uso au le lei malila le lei ai mani modimo fiwe su ele te mawala vena nai talo fauso malo le ngalu lu fe am ngalwenga o le nei foi vai yaso a mese le nei via so freile amu ia o ele malo lo le long weekend Pira Enrico o le pule nuu ia o Swanson Road I Ranui pe o ele tanto por kalame le nei foi ia fiafi male musika so fi Floyd Radio Samoa se furuli mai batolu amo ina wa se furui va minute ua te ai le nafitu
Nai fa fianga su fifi loyo le nei foi vanga le fiafina ua lua sefulu ma le valu minute ia ua te aile itu lai fitu mala e tautua le Radio Samoa sefulu lima iva tolu a moa e whaafonga mai nei te lungo le awala whai le moulo sa na fu te anga ia tu le lo ma la inga ia pe mo fu sina no e o e ta fafau mana tua lau saunga le mu fa le mu lau ta vale au e te tango le ava malo si pe afa pe o na te avita vale ia matulanga fa pena tango fo ava marosi ia au fo ki so nga kango ia vai le tina la inga ave ta vale malo lo le oi ia so ia le fia kama ilunga la wala vai uma le fia kama ia ai kupo lo man fa la blave Fantalo fatu tupi Collins malor se fumaruia la pepe yone tinonga fantalo fatu malor se fumaruia fa tele fantasi maile nei foi vanga la fiafi ia mai lanto uma mau mali tau Radio Samoa se fulima iva tolu amo. Yeah.
Pa fianga me lau fai pese le loi mato apa ula le nei foi vanga le fiafi. Ia matulanga pe o nei tanto musika mo le manava o ngā luenga. Awa tato ye le meta o le long weekend o le leipa weekend I lona a songa fua a sauna I lona winga. O mawasi teimi te toi malo loi foi. Fai e ngā luenga matape na pena ilo maota malo lawa. Ia masa I vele ane ia lau pala au le nane wha sauni ane funga fua koe funga mai lau o nei la au ina ua te maua le mawhanwhana. Ia a fai fua nei. Ta pena tali ni au malo le fai ungo nei tau sanga. Ia o teimi lava fo I o mafutanga. Io. Teimi o mafutanga whare ainga. Ia ma teimi o mafutanga whare wo. Ia ale ngata fo I lo teimi fo I e whapena ona. O ai nisi vaenga o le ainga nisi atunu. Ia ma teimi fo I e so lai nisi mai lato mafutanga manisi. Ia o soi fuanga ni e whapena. So lai isi ia ai o mai isi. Ona ua tātou amata. Ona tātou savalia le whai ungo le nei fo I tau sanga. Malo le ngā lue. Malo fo le wha malo lo si whi am ngā luenga. Pei ona iei tātou. Lau whalonga le tāla le na sa mai sa mo le tātou wha masinonga. Ia e inisi o sui whai pule o lo ia ia lātou tangi. I le whainga pālota o lo tātia I le wha masinonga. Mana tua foi hele te mina o tala noa tu iai. Ua taatia uma le tele o case a inga. A meise niso I latu e te tauna wha ngā solo latu mata upu tau wha masinonga. Onolo o vaenga I o tangi o whainga pālota. Ia a e pete iane e le ima whaiona a wainiso whaipule. I le wha masinonga pe o nei ai le tala noa ina. I o le talo le tupe le pale mene o Samoa. Ia le lau whaafonga le tātou tenu e le talia ina le whaamasinonga ia le talo sanga loia. Ia sao fo I whaamasinonga I sisi tu. Ia mga kua wakele ia mata upu a inga sa tolo mai. Ia ona aver whaamua I mata upu tau whaamasinonga o le whainga pālota. Ia pita iane. Ia le watele afu ia nga ave I kua ia le telo nisi o tangi mai maua I malikaimi. Ia makolo ai manisi whamasinonga sa te tauna whaia ainga ma mata upua nisio ainga wale taunu. Ia ono vaenga ia o le whainga pālota. Ia le awai nisio whaipule. Ia o tūlanga pe ona iei tātou e tasio le mea. O le kauma whaina ia pasi vave le talo le tupe. Ina ia fo ia le whaafita uli o lo tūlai mai. Ile le maua overtime nisio au whingaluenga. Le maua tutongia nisi au whingaluenga. Ai maua pea tutongia I la tūlai pito I lunga. E maua kokongia le au whaipinge. Ia au le aingi pinge. E le aingi kokongia o maua makua no pepsa ngā mea. Ia... Ai fa mo na apa sia lo le talo tupe lo tala no ina le teimi o la mata mo tile watele aina apa sia e te tono le pale mene le talo tupe talo sia ia wala va ia fevesi inga ai pa sia lo kala lo kupe ia si ave kupe ko kongi ia na I tangata fa fainga ruenga ia ma sei fa ka wengi fa simori ka ele ngai a inga wa kupo fa lave wa le ia inka ko kupe le ai man ko kongi ma le sioke ko ia mar farsimbori ia lako o tala titi la farfitu o le taimi masani ona tala le tata radio ia bol family ngo las fana mo las soifua a fa pe o yene wa sofana na vala mele ia tia o le tolu fitu taslima vitolu pe fa nga male tato email le on air and radio samo.co.nz te mo le ile family nga ole asofana fa talo fa tia la o pepe yoane tindonga soifua manuia tina nga wangle mafuta mai kokosi au setalia tina o mai tatou amale tau nai kokos ya le ngata foi le lupe Malin Waski ya le mafuta mai Sunny Pack Hill si Brisbane. Am I pronounce your name right lupe ya lo fatu mo e fa tele fa tasi mai lungo le tanto YouTube channel so ya lave na nai ya lo fatu lave fa tele fa tasi mai ile nei foi ya fiafi male tau tu ala radio Samoa se furulima iva tolu amo ya male tanto por kalambe pe ona ia teu show vale lo fai unga le vai aso ia le teu wa lo box o le se kupe ia mo ko anga vali le box ia la ko e pe ia le vai ia kulale ia o lai ke le fufuti le ako le lo ia nga ole ke le pili le kokongi los por minuto ona tala ole tulava
Tau Savalele mai avani atoloa. Ia ma le tanto por kalame pe o nei ele nei vanga le fiafio le te vetu e ila u imeli le sau le familianga le aso whanau. Mai a susi ta se. Familianga le aso whanau o se tasi o tamao le mantou ainga. Le afionga ia afuano Ray Huster o le solo naso soifua. Whawhetai le tua afuano wa e aulia mai nei tausanga e fitus fulmalelua. Wa fua i le tamao mo lo soifua tautua. Ma lole on sai a maise le wha mau popo I mea whaia le tātou maafutanga ma le tautuaino ainga ma le kalesia. Ia lofa le tua te tulu inisi tausanga se tele molo soifua tautua e leo mea lofa e taua. Ai o le ola whero whani o le mea sili ia a lofa le nā mo oe. Alo lofa atu ia mo alo matamba whanau a maise o tama Mantinalo maftanga ale ainga sasawa inaya ainga fiano fani pese fia manai ale lua I au kilani nei moe. Happy birthday, maruia tele le wanso soifua. Ya, whaptai susi ta se mo le tātou whamlianga le so whanau le nei fui wanga le fia fia mariso I lātou sa ulia mai le so a so whanau ma so soifua peo na masani ai. Amelia Mikaele ma lor soifua maruia tina ngā wang whaptai whatasi mai ya mai lanto umapi on mau mai tanto por klame male tautua I le nei fui wanga le fiafi ya ale radio Samoa se fulima iva tolu amo sinkako mele mule a fo I mai loa ya tanto walulo ya tanto fa silsilanga fala wetele a ole taina le valu tala valu ya ole tanto por klame ole tatalo mo oi por pray for you afa pia ngai ke fia ngai ma mai ole tino ya nga fo makua e nga se a ile tulanga fo ile lo telo fa fita uli o lo langa wala au mai e tatalo atu nei tina mo oe ile nei fuwanga ole afia fish. For 50 minute tanvalu. Follow, but fight your way.
tolu minuta le tona talo le valu. Fa talo fa ya tasele sa ili malo fa tele fa tasimai Bernie la fa le talo fa Bernie. Tai long time o alu la kiki. Alo vatu a Bernie nga ba ngai e ka ua kele le fa le break ka ua le fa le break ai lu o mahan e fa le break ai nga o ele nice. Ele feo ki ia Tina ma Amelia la fia fa solo a ko fa talo fa tu tata proclame ya nga uta fale va aisenga ma lol se fumaria fa taile fa tasimai mai la ua te ale tasi le tayau talo fai ya le lava mafuta mai nga uta fale va aisenga fa talo fa tu fa taile fa tasimai ile nei vai nga la fiafi ona ia tata fa silsilanga lu tenu mai tawa le taina le tula e valu ya ole tata proclame pe ona masani ole talo mo Tanto fasil silanga lewa tanu mai ole fasil silanga mo ilanto uma tupunga mai ya talataina nofo. Maui mai tua tu inga mala talatainga I matafanga ulu tongia leipanta olo a lalai Samoa, Amerika Samoa maso se tafar kelope. Ole a faia le tatu tala noanga lona lua. Faia lea ile chete lumina kefei ile tolu anga ile lima tianta tu row West Auckland. Aso lua se fulmaliva Novemba lua ono lima. Aso toana ile tas fulmali lua ile awoli. Ma tau te vala awatu ile ava ma le whaaloalo. Ile paia ma malu yo o tau tulanga whaalupe. A fia mai matala mai a ao. O lou le awai mai o le ale whaatali ai fuafuanga le tatu ainga poto poto. Mo se whaafesili whaasotai mai ni usila. Ile olua fitu whaalu o tansi lima luono. Telefoni au se tali o le o whaatolu. Lua valuiva, iva lua, iva fitu. Seinia talataina, valusia talataina. Le ala isala no William Palmer. Tu inga mala va lotu talataina. Ifo po ono sai Palmer lo seinia li tatu fa sila silanga lena. Lai se tatu fa sila silanga lewa tanu mailo ke vai ku il fa alinga pea. Ole a faia se fa alinga ola ei, ile Pasifika matatau. Pea po le malu, faia le I te puke o Tara Community Center ile aso tonai. Se fuluma le 5 Novemba le tasuma le tasi le tayao. E mawhai ona whaiso la ei wha Samoa e wha alie lau pea. Ea po lau malufoi. Mo nisi wha matalanga wha afsota mai se Brina Fale. Ile olua tasi, Ivo na tolu, tolu o tasi. Olua tasi, Ivo na tolu, tolu o tasi. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa wha tasi ai male lolo mingo le vau filfili. E mawai whalu pengo Samoa I se sifo tutuila mamarua o nisio tala tu o Samoa. Wala ngā upu o le matawhai oi ale matai le whainga o le whaalawlawe e pei o le whapaiponga. Maliu o le osio singo a inga fe sila whainga o paolo si I whaanoalo. Whaalanginga o le kale sia maletele o le ngangana whaaloalonga. Fitu se fulu tālalo na tau na lo fisa lava le Radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hopeful Avenue Manukau e te mawai. Morisi whamatalanga wala au le lua na lua. Tansilima I vatolu lua na lua tansilima I vatolu. Pe tanga iane I le shopper a Radio Samoa .co.nz e whai mai eisa oka. Pasifika Cup Festival Soka. Mo tama mateine Samoa I au kilani nei e ta a alo I le ta alonga o le soka. O loo mato wala au wantu I tama mateine e iai a lanto tupu anga Samoa. I le vao se furuma le lua nga I le se furuma le lima tausanga le matutua. E fia awai le ta'amiru sanga soka al Pasifika Cup. E whai e le aso toa nai mo Novemba. Lua o lua lima. A whai e yeilo nau ma le mitanga e whai masui o le atunuu. Wala au mai le numero le olua tasi, lima vanuvalu, tolu iwa wha. Olua tasi, lima vanuvalu, tolu iwa wha. Wha whetai lava, sei ni e whetu le tātou wha sila silanga le na I le nei fuivanga ole a fiafi. Mole mamalo mato umor masina vaya Seton Park School. Ole ata oto ia upa ia mamamalu Samoa ono upa ia wa uma ona tofi. Ae wha sila atu ile ava tele ma le whaanoalo e te tawai. Ole a whaile tātou community fono ile aso lulu lua sifuruma le lua masina sifuru lua o lima. Ele itu le lima ile a fiafi.
e whatanuina I le aonga, e talo sangatu ma le loto maulalo, e mana o mialo awai mai, o na e tāua tele ni mata upe talanoina. Whaamanuia le tui whia amungaluenga le neva yaso whaafitai o le sunga le lipule, tō whaafata le manu vaitimu. O lo sei nia le tātou whaasile silanga le na I le nei fuivanga o le afiafi. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I maangele, whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID is fluiva, mo I lato is fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I maangele I taftafane o le McDonald. Amanrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Avia maua sosa Omega ka Diana lowi moa Omega ka Sabale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai I le Shine Dental, ai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se fululua I le se fuluwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road, Manukau, pe wala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasputi alu. A wale suia le ngila ua ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Bevela a. Patalo fa le tātou proklame ma whawhiloa ia Queenie Savelio maloso I fumanuia Queenie. Tasele sa ili malole mafuta ma le tātou proklame. Ia mo moli atu alo whaanga. Ia mo nei alatu ainga mafuta mai Samoa vailu utai. Ia le fuia mafuta ma le tātou proklame. Alo whantu tasele sa ili malo tātou paanga masani ona mai mo mali tātou tautua. Melia Mikaele meise ia o ilanto uma pion mau mali tātou proklame. Patalo whaia ana sumasi le mau mali tātou tautua so fumanuia ana. Le ngata fo ilea ia o ilanto uma lava. Pei ona mau mali tātou proklame male tautua le Radio Samoa Sfulima. Iwa tolu a moina ua te 5 minuta na tale o le tula e valu. Ia, mali tātou proklame miso le tātou tautua. Pei ona iaili nei ia fiafi mo oele ngai keva mai ioi. O le pesele nei mo ea maise ia Amelia Mikaeli. Ka kusava le valia kui vaenga fo ie. Ia o le wha solo mafau faunga. Ia o le nei fo ia fiafi pe afa pe na o oe lava nai te iele fale. Ia le nei fo ia so Friday. Now
Fianga le Radio Samoa sfuli mai betolu a mo eterate wal fa ile mafuta mai le tatu tinu Samoa ya lo fatu a eterate fa tele fata si mai le tatu por clame misio le tatu tautua le nei fu vanga la fiafi male tautua a le Radio Samoa se fulu lima I betolu ya male tatu por clame pioni o tane var yo o sila fia fo le tatu tinu ule tanto por kalame masani ya ile tau le varu ya fiafio so farele o vai so te tasio le taimi tanto te fata waina wa tanto talu sanga fai pe lumo le atua e ini so ila tu lo fafunga mai ia o lo fia ngai mati ngao le tino lo fia ngai mamai o le tino le nei ya vai so le nei taimi ma le nei so fuang wa tanto ia e ini si fai malanga mai Samoa sa ili tonga fiti mai le tātou atunu. Ia le ai lava se tali mo tātou o le tuli vai, ia ma tātou whaanono manui lumo le atua, ina ia fsuaswani mai mo tātou e ala lea, I lana whaamalolonga. Ua whaatasi mai le tina, ia Salome mitso moe le ngata fo I lea o le tina, ia talosanga, se yuli politiu atoa, ia ma le tātou por kalame, ia ole tatalo mo oe, ile ne vangla fiafio le melea, ia o si mai le fa fonga le tanto por kalame te talo moe mai le vavau I le fa vavau tu mauoe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le vavau le fa vavau tu mauoe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua mua pea o lo le mea uma lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo le
te umauoe si ia e lo leo malanga elelei mana ia upu le tātou pese asa. Mai le vavau i le whaavavau i tū mauia. O le papa e le malu e lui. O le olo mawalunga tātou te sulu i ai. E tū mau se ia o le whaavavau. Whatalofa whaapitoa atu lava. Io tātou ta mama tina mātutua whaafetai. Whaafetai lo tau alo whaiva i lo tau tatalo i le mea lilo. Ia o tau ana pongi vi ia le atua mātou te whaafetaia ia so uma matatalo fo imo o tau. Whaafetai atu i a taitai o e kālesi ia uma le atua e. Po o ai o maua maila mātou polo kalame. Ia mātou te tatalo ina o tau whaiva whaafetai tā pena. Le whaalea nganga o tātou tangata. Ia e whaafeiloa ia tu fo i le pa ia ma le mamalu o le tātou atunu. Mālo lava, mālo le tau walo ua. Toi o se anga uma le nei masina. Ia o tātou mālo lo si pia i le alofa o le atua. O sa alo me micho moe le nei. Aleluia, ia o tausanga se iuli pule tiu atoa. Ma se whaapoponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Oi, amene. Amene, sanga. La tātou atu i luma o le atua. I le whaita wina o la nā fionga pa ia. Amene. Mai le salamu e whaasuma le onu whai mua, ia se i o atu le fitu. O le atua o lo tātou maluia ma lo tātou malosi. E whai o ia ma whesoso ani sili sili i puopunga. O le mea lea tātou te le whewhewhe ai. Pe a whaalili wina le lalolangi. Ma lulu wina maunga i to tonu o le sami. Pe a ta alili ma so wona sua sami. Ma whaanga te te ina ai. Maunga. I lona maualunga. Amen. Aleluia. Hamanuia mai le tua. Ia man whai upasa furu. Whai mai. I nā so ia. Ma ia o tau iloa. O au o le atua. E vi i au inu ese. E vi i au. I le lalolangi. Amene. Whawhitai sanga. O le tusina whaita winga. E sanga o le maua mai ai la tātou. Wha malosi le nei a fiafi. Whai mai le whai salamo. I nā so ia. E whai mai le wha pālangi. Be still. Ai whai mai le tātou wha Samoa. I nā so ia. Ma i au tau iloa. O au lava o le atua. E vi i au inu ese. E vi i au i le lalolangi. Wha umanga o lea whai mai. Wa ia te i tātou Jehova o au. O le atua o Iakopo. O le tātou mau. Olo mau lunga ia. Amene sanga. E whesoso ani mai le nei salamo e whaamanatu mai ia i tātou. Io tātou i lua le mea i tatau o na tātou wo i ai. Pe a whātia. La tātou whai ngā malanga i le nei ainga. I le i tau whaamanatuina le tangata ua maasani i le atua. Amene sanga. Maasani i le mafuta. Maasani i le nofo i le mea lilo matatalo. A o whea la tātou te sulu wha i ai mo isi o tātou. Whai mai le whai upo si furutasi o le nei salamo. Ui a te i tātou Jehova o au. O le atua o Iakopo. O lo tātou olo maua lunga ia. E tolu ni mea tā ua o lo ta ua e tatau o na tātou whaia. Tātou manatua. I taimi o whainga tā mua whai upu mua e o le tolu. O le atua o lo tātou malu ia ma lo tātou malosi. E whai o ia ma whesoso ani sili i puapua ngā. Whai mai le salamo e iwa si fulutasi. A wā o oi e ova o lo umalu oe. Na e whaia le siri ese. Ma mea e te nofo ai. E le o ia te oe se mea leanga. E le ta e ane fo ia te oe se mala. I lo fale ie. Salamo iwa si fulutasi whai upu e fitu whai mai. E pā u se to afe i o tawhatafa. Male mano Male mano i lo i tūtau matau. A le tai ane ia te oe.
le tāua la le tāua le foi numera ile ali pe a o ia ile ali ia tatou po le ala vale to tele o le fili ile tāua le afe lua afe tolu afe a wa fai mai ia Paulo a fai au i tatou ma le atua o ai se fasanga mai amene e saunga le mu i tatou e te le matau le mea matau tia i le po wa mao i le iwa tasi salamu iwa tasi ona e matango fie lava le salamu e te le matau i le mea matau tia i le po ma le ufana fana i le ao fa upo e lua le salamu ale asanga o te whaape atu ia Iova o lo umalu o ia malo olu o te whaatua ia te ia Amene. O le mafana o le mafutanga ma le atua e le fefe ai ma popole i taimi whaingata e le fefe le tangata wa masani i le atua i taimi whaingata i oe na tailoa i tale ti ngā le taimi fo ina na iei nai whaale tonu o le tino po le a lava lo fia ma losi pe e iai lava le taimi e te langona ai lo to atasi manatua sanga lo to atasi na o oe ua matutua whanau ua whaiwhai a te iwa o sanga i le taimi fo le nale ua manatua ai loa le oti tau loa ole upu moni o loa le mawhauwhaunga i le oti ia o ai e mua e tangi lo mawhauwhau i lau whanau a le winga o lau tala e te to atasi ma e lonely ia te oe pe a pe a tale o le fionga le atua ia o tele o to ia ina le o to fo i mai ia sanga ia le o to ma no si fo fai mai e tele mata o le me mata tia i le po ma le ufa na fana e le ao o te fa pe atu ia Iova o lo malu o ia malo olo o te fa tua ia te ia o mea ta ua nei e tatau ona tatou to o manga iai pe a o i taimi whaingata o lesi mea asanga e le leia i lava sanga i le mea lea. O le tau i tangata o mea na whaia i le atua i a te oe. O le tau, o le tatalo mo isi. O le uu o le lima o lesi. Tala noa tango atu le lima wha amalosi. O a mea na whai. O nei mea e fesoso adi waitele i loa le nei tangata. Pe o lai ti ngā lava mawhaing lai malosi mai lava le pupula. A wa tātou i loa uma lava, e iai taimi whaingata e ne nefu ai le tātou wa ai. Ai mana tango fie lava lo tātou fia ia fionga le atua. E tā ua lo tātou o i tāpua inga, tā ua le o le malu o le atua. Wa le malu le atua e o iai tātou, e tima iai tātou, e au mai ia fionga le atua. E tāpena ai o tātou mo leva iaso ma le vai aso. Pega se tātou wha amalosi le nai le nei a fiafi. Ia tātou i loa mānai a lava le toe o le nei salamo. Tātou te sanga whai tau i ai. Ma tātou wātiri i loa ai. So ia o tau i loa o au lava o le atua. E vi ia au inu ese. E vi ia au le lalolangi. O ia te i tātou i ova o au. O le atua o Iakopo. O lo tātou olo mawalunga ia. Ia o lo tātou wha malosi le nai le nei afi. Ua ta tala atu o tātou laina tolu fitu. Ta silima iwa tonu. Wha malo lava o le a. Le a alo atu. Le ele emo maile. Oi. Le atua. Ai se snau tamai. Wha malosi e wha au popo asanga. A leo o sauta. Leo o balau. O sauta laina sanga. Ia wha talo whātu sauno mai. Talofa ia o tau wharatua. Talofa lungia. Toifua manguia. Pitai morwhanangolongo atu. Ia wai wa amata mea le nei toina le asiat. Langai amata mea lava ia. Tai ia o mana. O ngā lava toina me ti ngā rutino o vai, lima o mata. Tau au. Ia talo fo i mo siutu fine ia ake whale mai. Ia ai mai se fo i si au whanau o lo mātou nono salasem i murianga epi o Kristen o Monica ia wai u fo i manuia ngā ruenga o nei vai aso ma o ngā nai whanau ai mai se re lau kele o le whanau o lo nono fo i meo lo o ia alfangia le tua poi mo maru tia pelo to ora ai mai se mato fongo taru po aspoleire o lo watu ai pe ai mai se no foi o to ia o se mana onga le
stoina. Fitai. Aleluia. Amen. Fai mai upo le tātou tu si lea na whaita wina. Ulungia, taro whaulungia. Aleluia. Ioi. Ia lava le atua. Ia o. Fai mai salamu e whasuma le ono fui pumo mua. Aleluia. O le atua, o lo tātou maluia. Fitai. Ia, aleluia. Fai mai, ma lo tātou malosi. Aleluia. Fai mai, e fai o ia ma fesoa soani. Aleluia. Ia sai tā ua mai fai mai, e mana o mia lava se fesoa soani. Ia ai o le upu le ua mai, e le o sama upu, o le upu le atua. Ia oe. Fai mai, e fai o ia ma fesoa soani. E le o se fesoa soani na se fesoa soani. Ai fai mai, e fai o ia ma fesoa soani sili sili. Amen. Aleluia. Fai mai, i puapua ngā. O le mea lea, tātou te lefe fefe ai. Pe a whaali liwi e se ina, le lalolangi, whai maila. Aleluia, E o whaali liwi e se ingo le lalolangi, e le fefe ai tātou. O le tangata wana mauti noa le atua, a ea. Wana mauti noa fo i le alofa. Amen. Fai bea o le atua. Fai mai bea a ta alili ma sou mai sua sami. Ma whanga te ina ai mauma. A ea. Ai lei fai mai, o lona alofa lava, e maua lunga. Ia lo mātou ta māpa ia, e le suwafa manu malu Yesu Keriso. Mātou te tatalo ina lava le atua. Le mana o lau whamalolonga o au ma whanwhana pa iane pa iatu le atua. Se ie pa ia mai lona tu mua i se o atu i le alofiona a au se malo si fou. Ia oe. I oe fia fou. Manatu fou aua ele lei oe e fou wai mea uma. Suafa manu malu Yesu Keriso le atua o le loto whaanoa noa e wha whana i ngā e lau ustia. Maftanga uato e sea le atua e tu ina atu. A fio i folo wa nganga pa ia e taito o luaina ma ia. Aleluia. Aleluia, na te maua ele feso soani. Aleluia, mai loto mai. E te leo tu ula fwa ina lava o ia. E uia na wati ua ele tinale a inga. Aleluia. Ai e te leo tu ua. Le atua e te leo tu ua lava la watari. Te whama natu ia te ia o le loto fia o le vaila aua o ngā lea. Pa ai atu le whanau ia. Aleluia. Ai mai se fo. Aleluia. Tama ea, tu ina atu lava ia te oewa e sila fia e e ona mana tu na tunga wale ina o siana whanau. A ona tua whawhine. Aleluia. Aleluia, tama. O tama i tae olo o tutonu le a ai o ngase. O a inga fo i olo o salalau solo le atua olo o maua i mawhitiana ona ua o le tino matua. Ai te talo ina lava le mana o lau whamalolonga. Whamole lava tama. Swafa manu malu Yesu Keriso ia maua sana malolonga le leile nei po maso uma o lo titoi o lona soifua. Aleluia. Ioe whaafia fia i lona loto. Aleluia. Whaababa ai o na mata o lona whaletua o se tina nau te talo. Amen. Aleluia. Na ia whaamalo sia atili ai lona finangalo le atua. Ia la mātou te talo lea. Vi ia lava i ova e whababau ona oi Yesu. Amene. Amene unia. Tai. Ua whamalo whaftai. Ana ia whalongolongo atu vi ia leli. Aleluia. Tai lome matanga. Alofangia le neia piapi. Aleluia. Tai mifo i ole atu ua o rua i lunga luntupoa. Ia pui le atua i ala. Se roa i mainga ma le whanau. Ia leli. Ia soifua ia mamanu ia le piapi. Soifua. Soifua. Whatalo whātu le wala au ele laina sau no mai? Malo soifua a ko kinga na pukanga. Wapandi ainga ko na pukanga. Aleluia. Sau no ia. Kinga ya upulo wilinkonge. Me masangi la bai polua matpangau malainga. Ia. Solosun pilipo mangele. Mua matpangau mangele. Oe apelu male ainga mangele. Asilima. Makausi. O tawa.
Ia, wape foi makwai ngā koa, roe mai whanau, ia whakakerea, ia pausunga, mawia po. Ia le po. Ia, o tara. Ia lea tua, nā lawai te maua mai. Whai mai lea fionga lea tua. Le tamami o tōnua o la keriso lea. Le tamami o tōnua e le iloa oe le lalolangi. A o au ua o iloa oe. O iloa fo ia ila tau nei, o e awina mai au. O whaailoa atu fo ilo suafa ia te ila tau. O te whaailoa atu ai fo ina ia te tonu ia te ila tau. Le alofa na e alofa mai ai ia te au. O au fo i te tonu ia te ila tau. Haleluia. Ta mama tau te si iatu la auli ma le a inga. Amen. Na a inga uma upu i Wellington, Filipo ma le a inga i Mangele. A Pelu ma le a inga i Otara. Ma ona a inga uma lava. Lo sala la wai ni usila nei. Amen. Papia fu isa mua matunu umamau. Ta maa ua matou o ia fionga lo watali ilo matou wali keriso. Lea tuwae o ia na faa iloa ina oi le lalolangi. Lea tuwae pe o matou faa malosi le nei. Le nei a fiafi ina ia o matou malolo si ai. Faa manuia le a inga na vala au mai ai. Faa manuia upu o mea uma. E uma o lo i tonu o lo na a inga. Ia ilo ua lofa ta mapa i atu pa iane pa ifo. Se isi o fia maua le faa malo o longa. Ia po le faa malo si atu fo iai. I faa pia ona e faya. Filipo ma le a inga i Mangele le atua. Ia ma a Peru ma le a inga i Otara. Ta mapa o a lava po o fea o iai le atua. Faa afetai. E le ma fai ona misia le vala au mai. Le atua o e pele ia i latou. Tau wale manuia o a inga faa lau tele lo. Ta ma o a inga le atua faa fia ina o latou loto. Ila wafio ma le tautua le atua o lo o iai totonu le atua whaafetai e kalesia o lo whaatasi atu iai. Whaafetai ngā luenga wa maua le sosia au wale le vainga o a inga le atua e. Le file mu e fia maua e le aisis e so se a inga le atua. Ta whea atu ia i lato o na ua tā ua pea lava pea o lato i nuopu si wafa le atua e whaamanuia le va ai mamau i a inga a wale ta pena ina ia whaapea o na e na e wha au popo atu. I mea ua i o lātou lima. A wale ta mau a inga. Whaale lalolangi a ia siri ai le atuai. Le ta mau a inga whaale langi. Le atua whaafetai. Pātou te si atu le nei a inga mea uma lava. I le suafa o ke riso. Amene ma amene. Kailele lava. Kaile mai lava. Ia. Manuia tele. Manuia le. Fiasi. Aleluia. Ia whaatalo whaatu tatu wala aununga le laina sau no mai. Tā lofa. Tui wala au mai. Tui wala au mai. Kausang. Ia, le koe kiki a kai sau. Aleluia. Ia, tā lofa lava. Sau no mai. Soi foi até o teu fartua. Tā lofa. Sia telefone fa mon mole. O sia? Ia, sia. I kalo whea sia. Alo, lawa soi foi até o teu tina. Tā lofa lava sia. Alo, fa malo sinea fia fima tanga talo. Nene. Malo si mo tātou nea fia fia tala mai le langi le malo le tua. Whalia foi wane moni mo ngalo e ngau na au. Sa watu le upu le tasiaso le tasiaso. Pai lo foi poto le tasipo le tasipo. E nase vi inga mai whaftai le tua i man manu ia fia ngalo e ngane wa ia. Amene. Au videa tfa mon mana umia la wastar sang masia whanau ma. Ratu whanau sa utama lo whaingaluenga le poi. Australia pui ma leo i au whaolo le li. Whama mau whala me lawe. Ngai tuangane ma ratu whanau som tai tōlua ma ratu whanau. Manisi fo whanau ese men no fuai. Ima sa utama le o tia le mau le maitanga whamulmole lawe te o tau whale tua atu i tarsanga. Lofa le tua msosoani ia te ia. Mo pena ma losi. Ia lofa le tua msosoani. Mo peso i fua lau le ia te o tau whale tua wanga luenga. Ita ia fias whalele. Lofa le tua fua le ma losi fa fowina. Wati u te mwhaiva. Lofa te le atu mo o tau whale tua. Kaila mo la manoa. Ia sanga alu ia tanu manao. Sia malo. Au te whanau atu. E te ana i le atua, te tauruto ina mai le fionga pa ia le atua. Amen. Au i lātou nei o i le au. Ia whaauta uta
i tātou, ia tātou o ofu i le ofu. I le ufi fata o le whaatuatua, ma le alofa, ma le pulo tau, aleluia, o le ola tanga. Pa aila oi. O mea o mai le kangakai whaakua pe o oi. Amene. Whai mai a o i tātou nei, o i le au. O luna winga, o le au, o i tātou o le e le malamalama. Le malamalama o le atua. Whai mai, ia wha uta i tātou, ia tātou o ofu i le ofu. Wha aleanga o le, o le, wha uta. Male alofa. Male pulo tau, o le ola tanga. O le afionga le ale atua. Iova, wa matou whaalongo le leo lo wa fine. E maasani a te oe. Ai, wa yeilo na langona. E mana o mia fo inisi e te talo whaatasi maia. To rua peto a tolu e atu. Ia te oe. E te whaafufonga ina lava. Wa matou langona ina le atua o sia o lo o yaile o na alo i Australia. O lo whapena fo i ona tau abeina le mea lofa tā ua. E ta talo ina. Ina ia e anga le lei i le pepe o lo i tonu o le manawa o le tina. E ta talo ina fo i ina ia langona e le tama o na tango atu. E mili o wale a fionga na le tu. Aleluia. Ina ia wha fia ina ia teia. Awa a fia tina. E fia fo le pepe. E ola mai fo le pepe. E ola fia. Amen. Aleluia. Ia lo mātou tamapa ia e. Ia wha taunu ina o na mana onga. Olo ia taro sia. Ia le maitanga o lo o wha pēnā na tau aveina i le pepe si ana tama. O se tina e loto alofa. Na te whamanatu, ele o mātou whamanatu ei. A o lo whamanatu mai ina i o mātou atu whaatasi ia te oe mō na mana onga. Ia lo mātou tamapa, ia whaafetai. Tele lava i e anga le iai, ale ngati foi le. To tele nisi o le no whaalo. E lātou tele o mafuta, ia mā lātou whanau. Pa mole lo mātou atua ele pupu o au te papaiane, te papaiatu ma e. Papa i fo i mea olo o lātou o iai. Ia lo mātou atua, ia ue, iai fo i tuangane. Wa iai o na uso. O lo fa pena o nai. No fo bala ia po no fo bala ta i fo i mea olo o lātou a fio ma mauai. Le atua, o lona mana onga. Ia wha pēnā o na pa iane, pa iatu, pa ifofo iai lo walofa. Pa o atu iai lo wha maoni ia i lātou. Pa tai tele ata mai e wha mania liti nā ona o lona nganga taulongolongo. E mātou te langona e lona bala au mai le atua. Lona nau ta inga e le wha moi stas. Ai wha moi atu i ate oi. Hallelujah. Ona, e wha pēnā fo i ona fia i o mātou loto. Ai wala au mai i lātou te nau tai. Ia wai ala na mātou o mai i nei. Ona wata wiloa o e lava le atua. Le wha aola, le fisoasoani, le wha mangalo mai. I o le mātou tatalo le amolo wa fine wha mania i a te i alo fi au mga luenga. E ala i suafo Yesu. Amene. Ai la vai tu fal tu mani tele fia elo fat ia sei fua ia sei fua fatalo fatu vala au le laina malo lava le ono sai Josefa de laina fa mol Kalofa Josefa Kalofa ongo pa u kaulo no siba Kalofa ia que fola que forma que yo una ponía pelar me o ya le dan a el breve que me voy a usar el faimo pa u fue ya faimo pa u le o mautonu lona ia alo fa Josefa o ngai ki le fale
E le ke whare meranga mo e au. E skaiminga e o karulua ke o pa u Solomoni vere kua. O pa u nunga la wala. Whaarua ka mo e au mea ke le paran kua pai neango ke mau e. Po le ase, o le ase. Ke le no pala se fo e de mainge e kai mi fodere o Solomoni ngai kua ko pa u nunga la wala. E ngau pa u mua kauro nunga si maa veo far mai. Ke i falo ke far mai. Ele ma fuole. Mga misi karo mo fa maro longa mo mo. Ameni. Ia le tua se fa le wa tua mato loto talo fai. Ia le tua. Fai mai le afionga le tua Iosefa ile salamo e se fulu. E luna foi upo se fulu fitu fai mai o vai. O e fa fufonga ina le mana o e ua puapua ngā tia. E fa amanuia e oe o lato loto. Wa liliu mai iai o fufonga. Na ia fa amasino i le ua matua oti ma le ua fa asau aina. Na ia le toi fa amatau mai. A tonu o le winga o mea tutupu mai. Ia te ia i ova o aulo matou tamaa. Si atu Iosefa o le nā ua e fa afufonga i lona leo. Ia i fa le tonu o lo iai le atua. Iona tino, matou te tatalo i le a inga o lo iai o ia le atua e. I le malu puipuia o ia le atua. I le alofa ma le tala noa po o a mai iai le alofa fo i le nale i a inga. Iosefa sau o le ale me o tupu Iosefa po le a ta umai a. E iai ma le matangata o lo fa moe moe ia iai. Po le a se tala mai le fale mai tama. O lo mana mātou te wala au iai le atua. Le ai te mātou tala noa nei lava le salamo e whao no. O whea mātou te o iai. Pe a mātou puapua ngā. O whea mātou te o iai. Mātou te o atu i lau a fio. A wai le ai se si e whaatu sa ina ma lau a fio. Le atua i e langona lona oi e langona taimi. Le atua e langona ai le ti ngā i le suafa o Keriso. Mātou te tatalo le atua i le mana. Le atua i le neia fiafi le vala au mai o lo watali. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo. Mai le tumu lo na ulu se i o na matiu vai. Mātou te tatalo i lau wha malo longa. Mātou te tatalo au mātou tatalo le a iai se suinga. Maua le wha moe lo na loto. O lo o iai e o lo o alo lofa i a te ia. O lo o iai mātua, o lo o iai le e kālesia. O lo o iai sanga masalu malome. Ma e uma o lo o tatalo matu loto. O lo o tatalo masi i atu o ia. I luma o le atua le neia fiafi le atua e. Ia avatu le loto toa, ma le loto maloti le atua e. Luna tino ma le vainga o ia le atua. Ia iai le mautonu ia te ia tama. Ia i loa le taimi e tala noa ai. Le atua ma se tasi. E tau atu iai o na whainga tata ma. O la mātou wala au lea lo file mu le atua. Au ina atu asia si atu ia te ia. E ala i lo file mu ma lau wha amalo longa. Wha atari tonu ia o lo o iai lau o fio. O lo o iai ke riso o uma na maliu le atua e. Ina ia malo lo ia le suafo ke riso. Amene ma amene Iosefa. Ia, kai kene na mona mongoa. Ia, o le ata talo pea mo oe. Ia, to whasai fua. Ia. Ia. Kipa Iosefa daka kalo Iosefa. Ia wha atalo whātu tata wala au nunga le leina sau no mai. Te alofa ka alofa. Ka alofa. Tunga o tau paritua. Aleluia. Neni, oi. Ia, ma lolo o sai. Lord, va ile le soifua maua ia te o tina. Ia, ia le alofa o le atua mo na mene. No tai tai na tero tu soifua. Ia ma le ola ko lero matua. Ia me se fo te le wala au fo la ta ma po tu ngani ai o se. Ioe. O le atua sai va vena. Amene, amene va fitai ni se. Ioe va amene, o le atua sai va vena. No vai e atua mea umarawa. Tai lava tamati ina ia. Ia mafuta hoi tātou hoi tātalo. Aleluia. Ia tātou tālo whaatasi fo. Ia tālo sia mai fo i si o mātou hoi ainga o nemu sia whanau. Mā lātou whanau, whanau a lātou whanau. Mai se foi o whanau uro ia tunu o mau. Australia, i whapeho nisi o i Alaska. Ia, i taura utua ingoa o usila fia umai a tua o i o marmarama.
Ai talo tu pia ina ia mafuta la tu mai la tu la ngona le lofo le tua. Ita ina yo la tu nganga ita nyuma au ni ngalo li vi ino le tua. Ia vivi i maasana maaluia i le alofa male angaleleo le atua o lona sosani a tatou. Ia o lo nise le iru o laina pa mongoi. Ma lo nise toti asanga. Hallelujah. Ma lo la batau longo lo nise. Taita talo. Wa e ta paso o lava ia na ia ufana wia tunu mamau ele ngalo ia te oi. Awa ua tātou i loa. A umale nei o langa. Ia, e lua lava ia mea e o anga i ai. Ai olo e tau ana wina. Ia, leo so i fua o siau whanau i atunu mamao ma tunu o lata mai. O mana o ngā whaapitoa ina ia sao i latou i le malo langwha mai ia o tau o le atu. Ona fo ina mai ai lea ia te uto. Mai le maanga ia ke lo tali i atu e. Whai mai ia o tau sa ili. Ona o tau mau ai lea. Ia o tau tutu i atu. Ona to ina mai ai lea ia te uto. Amen. Ia waifa mai o aise o le atu. E maua e ia. Ia ale ai te ole aba. Aleluia. Whai mai o le sa ili foi. E loa e ia ana ua e sila fia wai te whaitau lawa i lea fionga pa ia le atua. Le atua lo mātou te mātou te tatalo i na lava le mana o ngolo o a whine le atua. O te taritonu ina e leo o te talo fo i na o lana whanau po o lana e ka le si a o te talo fo i mo i mātou. O na whaafitai atua i le i ate oi. Whaafitai ona o le malosi whaafowina i a te ia. Amen, lo mātou watua. E whai mai e ui aina mātutua. Ai fua mai pia lava. Amen. Aleluia. Ia lo mātou watua pa ia ele suafa manu malu Yesu Keriso. O atunu umamau o lo o iaisi an whanau. O atunu ulata mai o whale whai ngā luenga. Ia maso se ngā luenga ua e whiriwhilia i latou. Ai mai sola ngā luenga pa ia ale atua. Tō te lenia nganga e manu malo ina mo. O e malo malo. Wa ua mātou loa lava. O lo ta la i mai lava. Wa la tale to e fio mai o le li. E ia ele tonu ngā. O le nau ta inga fo ili ata maa o le nei tina. O lo na fina ngalo. Ia maua umale ola e whababau e si ona a inga. E le ngata fo i lea. Ta mana te mana tu natu i le e kalesia. O e matutua e la iti o lava le susunga le whawhenga inga. Le atua whawhitai te le lava. O se la au lava e ola i tutonu. Le atua o a inga e ola i tutonu e kalesia. Ia e ola fo i tutonu anu. Wai tinga lava ona mamau fo ilona nuu i Samoa. Ai ele tutonu nga ele ngalo ya te ia. Le atua whawhitai te le lava. E tatalo ina ia whaatupula ia. Lona fia, lona malosi. Amen. Ianga leifo il whanau i o latou manatua. O le ava i matua, o le amatanga le o le poto, o le manuia fo i le o le soifua. Ia, maua le langona latou te whaalongo ina i le faufautua le tina. Amen. Wa o i toi whaalongo i e pe ale i nese tina. Aleluia. A o lo o iai le ava noa, o lo o iai le taimi. E whapena ai ona lātou talia ina, le whaufautua le tina. O lo whautua le tina o lo namhina ngalo, ina ia maua le whanau le o le whaavaua, wai lo le le tina, le unga o le tangata i le alu le o le whaavau. Pāwheta ia i le atama e ta talo ina ia talaia talinga se tulou o le whanau. Lātou te langona ina ai, to se tasi fo i e whaamalosi ia i le atua. Ia abela na whaamalosi anga, o se malama lama e fo i mai e se tasi e fo i atu ia te oelo mātou tua. Tama e ole nala mātou vala au, anga le le ia te ia. Mai lon tu mua i se atu le lofi ona au, e uila vina matua ai fua mai pia lava ona. E mawhai ona luru atu ia i le malosi mai lo au le atua. So wafa manu malo Yesu Keriso wala ile vala au. Amen.
Amenelo nise. Ene ia whakatai lava. Tai Ai fo lava mo tatalo. talo sanga, ia sanga whamania lea tua i tō ngā ruenga pita. Hallelujah. Ai ta ina pēr o tō i whare pēr fo i asu. Oh, praise I God. manuia i le mana o lea lofo Tai tino lea lava. tua. Ia lea Ia tua. soifua. Fasa i fua lo nise. Fatalo fatu il vala au i le laina malo lava le ono sai. Ia, whataro whaatu ia luasio. Malo fau. Ai o lea tua. Ia. Ua laki ua bawolo ua velo kwa i leo ka whaia. Ia lea tua i finau. Ia. Whatai mo taurongolongo tu whaia. O kare bānei o whapanatu nei a fiat. So ua longo i tino matangi le nei. Whatai a te uruo. Suiva ai o lea tua i teimi. Malava. Tai fo tātou mātanga te taro i le ngalo. E le whai o na whangaro ina i le ato ma le atu. Ia te tuina atu lava ia. Mana o ngā māsani lava o le rongo matua. Sia u whanau. Whanau e mamau ma ila tala tabai. Ia ilo le anga le leo le tua ia i la tō. Mai se foio. O au tira. Ia ua mātutua ua. Ia i lava tiga. O la ua ai e mangeso a o mata. Ia i taimi e tiga ai ma. Ia i fui taimi e toa mani e ai. Ia le mwhaina ngalo le talo whai pia. Ma o la tātou tutu whatasi e pia i rumo le. Ia so o ma lava. I malatu malangona ma fau a tonu fona mātou kāleisia. Ta māwha se au ma. Ta māmitina mātoro mātou māwhuta pia la pia. E o le au whai lotu o ma ia. Ia ina. Le anga leo le atua sa u whanau hoi. Lo kāru rue mo na ngā le atua. Toa o malato fono i Christ. Walwai aso atua nei. Le mo tau nu mai manuia. Ia ia lava le ali ilo loto wala o mafau fau. Ia maua pero o no sai lo tere fatu. O loto i fua le atua. Pa mole sa lo me mitaru saka. Ia. Aleluia. Talo fai malo fau. Fai mai. Ia. Fai mai le fionga le atua Filipi e fa. Fai upo se fulu lua. Wa o iloa le mativa wa o iloa fo ile mau oa. O i mea uma lava o te iai. Ma mea uma e o ia te au. Wa o ina iau. Ia o maa ona, ma o fia ai. Ia whaula i mai mea, ma ia onge mea. O te mawhaia mea uma lava. I le wha amalosi mai o ke riso. Ia wa au na mātou ta maa whawhetai mo wha au le atuai. Whawhetai mo le soifua tautua, le soifua a apa. Le ngata ilana whanau, au lana e ka le sia, au na le atua, ta mama tina mātutua, la tau fellowshipi le atua, i taimi uma, taimi ao, e ta talo whaatasi ai, ma whatu whaatasi ai, sia na whanau o lo ngā lulue li ngā luenga, wa uma fo ini tio te manifono tangana i vi ia la wa fio ta mā, e tele lava mea o i le tangata, Aleluia. e ngalue mo la wafio tama, e ngalue le tatalo, e ngalue fo i le safari, e ngalue le fola, e ngalue le wha amalosi le atuai. I le nei afiafi le atua, i tu e wha, tini manu e wha, o le nei lo matua, o le nei uso ia wha au le atua, wana ta ulava, e confess lava e ia, e iei le taimi e le lei ai, e iei fo le taimi e wha le tonu ai, ai le umai le tatalo ma le manatua o la wafio tama, ia o mātou sanga maua lea nganga lea tuai, i oe iai taimi e sui ai, ai iai fo taimi e whaingata ai. O le mātou o langa neia, o iai le lalolangi whape ne lea tua. Tia e iai lava tuta ia, iai a wha isi taimi. Ai sau lava manu o manu lava e maua mai lau o fio. Whawhetai molo na loto talitonu, whawhetai lo na whatuatua, whao popo lea tuai, whao popo ila da tatalo mai, se mea o sili atu o na nau iai o ia ile o ta umaia lea tuai. O e whaafofonga o fola sia mai, ai po le ale mea lai to tonu o lo na loto lea tuai, mo ia lava le tina, po ia le uso lea tuai, pa i atu, pa i ane, pa i fo wa ao, asia si atu ilo wanga le lei, asia si atu le mana i vavenga lea tuai, ia va aia e o na mata lea tua, ia longo i tino
matangi le lei pe o lana fai mai le atua. Le pa i atu o wa fionga e tatala atu. Te tau i tonu lava le tatala atu o wa fionga. Ma se upu fi le mu le atua. E whaasuava ina umai le maa le atua e. O le lalolangi o lo i fafo atu e wha lave mai le atua. O upu ia Paulo na mātou tau talaita ma. Ua wana i loa le mativa wa i loa le mau oa. O mea uma na o ia i ai le atua e. Wa o ina ia ua poto ai o ia. O ma ona ma ua fia ai ia wana i loa le atua. Le whaula i atua e. E onge mea le tangata e nau la ua fitou te talo le alilingi manuia le atua e. Tua whaasi ana whanau o lo salalau. Whanau ma whanau le atua e. A paatu le atua lo nganga le atua. Awa ni angelu e si o miai le atua e. Po fea lava o yaita ma. Tali pui ai i lātou. I mea uma o loo iai le launga ina po le fola ina o awa fionga le atua e. Ia maua ni anganga. Ia maua se sele ngatele le atua. E vi iai le nei tuna. I le suwafa o ke riso o mātou o le atua i. Amene ma amene. Amene. Vi ia o tama. Whasitai. Whatumo le atua o fonga. Fa mana fo de talo te mi malava ia fa manuia de tua ia te urua o lua aiga fa nau ia te fo da si de la fo ia tu uma ga luega tawa ia leo pui a wala malava de tua fa te uru ina manuia ia mai for the weekend te fa de itapo ia tu fa ta ai ai ia lava le tua fa le tua ia te urua fa pe foi sau on to ma due su fatasi ia fa so i fa au mani tele ia so i fua tolu fitu te silima i tolu malole te talo sanga malole ta ule fionga le tua ia mita ia le laina pe mana oi e fai se te talo e mole nei taimi ia ai o te tanga aleluia oi pe ia amene ele umale alo fo le atu amene foi mai wa se o le atu e mau ia a fa pena ona e fa funga mai il nei fia ia pe tau to ai fo io mana tunga talo fa le tato bala au saununga le laina Alanga kulo vilia kulo. Vilia. Wala bang ngai kanga kamakua. Ya, laki. Laki. Ya, wa mai olu ase. Manuia fa fatai le laki. Ya, malo lava fa malo si fo. Haleluya. Tau fa malo. Salama ya. Yo le mia lava kasi. Ifu ya safa, ifu ya i. Ya sa o wa fo fa ese o kamale ngapa o fo da kale ka ele. Oui. Filaululu le pa ua le wa filaululu oina oi karo wala nga wa mai funga le mfainga kusa o nga mai ya ai e fure kai ni aka fiso swangi ya ku fo i ai le manga awai ya fai nga le le makue fo fo le masangi la afi e tini ya o si kenge fenga le nga le kamasian kenge vai ya lo vinga le kamai ki fo i fai nga con el sale. Le lola poi il kama ia awal le koi inga yo asa fuka wa sa wa foi o vai mengal koi inga ya fa magia ko foi ya la le la kala ia mai ya menga e fa pe fa masisio o se onga uso fo usoli ele mai foi fa pe ngai o ma wa foi o ma tutua ya inga la fa ya wa foi ya ole ma ia kasi de fua wa ma fo ele si po me leva ia se lo fale ma no shua ya ole me kasi ka ko fa kaya le ke lo le ya wa ma ya le so glory to God ma la ya la levi ia le allo ia fo le fo mai ya le ia fo le kama mo ka ko uma Hallelujah. Kale ko ala lo ak ma fa alo lava. Esi o ngau mga yala ngau. Lo fe lo ai fo ia re esi o kali si nga kali inge fengal nga ngeli. O nga vai kaiau. Ia. Pa pesi o kali fo ila lai. Se o grandson lai o skali ma si o ko nga pa nga. Ia ma si fo ia kali si nga ia fo ko sa pa nga.
Ia, Aleluia, kai. Ia, mangai kamai ki papikula e a onga. Aleluia. Ia, po ia ngai usu mo ko ngangi mal pa aloalo. Amen. Ko olua ngai nga usu mo ko papinge, ako fangau. Ngai bil la ia ia. Ia mal pa aloalo mal e kalesia foi. Amen, kalesia. Nama wala nga wa vai la ko. Ia mangai ai ngai ko kasi. Ia pe foi de kopo mo susang la ko ai. Si mangai pesi au kala e ngai ka ko fangau olo. O ia kala ia le afio ia le ko. Aleluia. Ate kala fatela sia kikire fukala kungele sia kama kiki foi de ele anga le mafau. O skali e ko mai ele lo se aso. Mal fa alo lava si uso pa boli. Aleluia. Talatus pa ia. Mai awa aise ole atu. E maua e ia. Mai ole sa ili foi. E lo e ia. E toina foi. E toina foi ile tu itu yatu. Wai foi se tangata. O to e ole mai lona tali i se areto. Ai avani e ia se ma. Ole mai foi i se ia. Ai avani e ia se ngata. Aleluia. O le ua whetalai mai le awhionga pa i a le atua. E whaai loa mai o le atua whaafafonga te talo. Toi tali manao. Aleluia. Le ua whai mai o le atua. E matau tialo na alofa mai o waise o le atu. E maua e ia. Amene. O mana onga ia na e tala noa mai eitina. Aleluia. E langona ale tele o la ngaluenga o lo whai. Ale na fo iti sa ili malosi. Ai vi ia laba le atua. E lo wanga le lei. E tatalo ina le atua ia le malosi mo tofi lau lulu. E swafa manu malos kariso. E me se fo yuso ali. Ta maanga le lei ile ina ua matutua fo ilo lato so i fua. E talo ina fo i whanau ina ia manutua le atua fisosoani fo ilo wa fine. A mene lo matou tamapa i ai. Wa iloa foi. O lo tau mawhai ale nei tinai fisosoani. E ula vaina na langona foi ia le vai o le tino. Ai o lo e whaamalo sia lava o ia molona a inga. O e mamau mai e lata mai. Ai mai se fo ile atua. O si ana whanau o lo tau longo mai ai. Aleluia. O whanau ma whanau o whanau. O hallelujah. Ai le ngata fo ilea. Ta mapa iai. Ia whaafitai oro o ia mana tua pea ia sunga i whawhiangainga. Ele e pikopo lana e ka le sia. Amene. Ioe. Ia ai maise foi. Ole e ka le sia uma. Hallelujah. Whaafitai ai lea tama o lo o iai e o malanga. A o lona mana o nga ia whaataunu uina. Hallelujah. Vi ia oelo mātou atua ai maise lava. Whaatupu i lona loto le fia pia i ate oe. E whai pese ngai. I oe i lo mamalu malo mātango fia. Whaafitai tele ale atua. Ona e ia vai inga matele o meo o iate ia. Ai esele sa ili esele ona sai. Esele to angai tau atu rona a inga i ate oe lo mātou utua. Te mawha manu ia tele ia tusa malona anga le lei malona alofa tau longo. Amen. Ile suwafa manu malo eskerisa. Ona na te tali toluina. O mātou talo po te talo i lea tua. E tali mai ai lea tua tama. Mole tali i mana onga loa fine. E ala i le wala au ona o Yesu Keriso. Amen. Amen. Ele laki. Apitai lava ia te olua. Ai e whamanu e pele atu ia te olua. E luatau sai malua ngā loka. Aleluia. Uma. Le tau tuana fo ia te olua na ia lua aira. Amen. Lava. Sai lava ele uma iaso. Osana. Ia whamanu ia le tua fo te me te lua fo ia tuai. Sai lava le laki manu ia tele. Ia alofa tele ia te olua. Ia soifua ia. Soifua. Atalo fatu. Tolu fitu te silima iwa tolu. O lava ma te lela. La tātou taimi a. Tātou te talo ai.
tātou te whaamalosi ai le tasi asanga. Ia men. Ia, o le ala ufai tawina le, fiunga le ale atua, matuli matai le tāla ina e asanga. Ia. Whai mairi se la mo i se lau whawha. Ia whawhitaia i ovalo upapa. O lea o a o mai, i o lima. Ia. Sauna o mai le, ua ilunga o le laina, sauna o mai. Le ai. Ia, sauna o mai, ua maua atu. Ia, talofa ia ke o lua whalukua. Talofa. Ia, mga o mia fusika kalo. Ia, o fulu le ilunga le lainga. Talofa fulu. Le voenga o ke funga kulvaya sulen ke nge isi o wafinge. Talofa. Wa mai. Ia, la mangwia fafkai. Ia, ai o lo mga o mia se kalo mo ia. O lili. O lili le ingo. E maua le suka ia me se foi le koko maolu. Ia me se foi ia ko foi me working out ainga ngai sa mo fa kai mo ka sanga. Ia. O le vai ia so le ko pa mo bia ia ia le tu. Amen. Ia me se u fa ngau. Ia se o kali Australia me se o finge malang fa ngau. Ia me se foi ia ngai fa ngau lo ma ko ngo foi ni sil. Ia me se ma ko ainga umala. So se mea ko ngolia ko ia e me se sa mo. Ia yo uso mo ko fa finge mo la ku kai ko lu ia me se lo uso se kinga. Amen. Ia e me le ngalo vo se ma ko ka ma fa se au ia sepi. Oh ia. Ia ma se ma to tama apostolo ia to. Lo. Ia e me se ia ma ko ka le sia a ko. Ia, le wala ua kule ia ki o lua ki ngā ia e me se foi lo ka ngaka ia e me se mako whawhinga luenga fui o lo a maka foi nge se fulu nge po ia e le pui pui ngā le akua mranga la vea inga yo mako ka ngaka ia ia le atua ia o pia wala ua kule i lua a fionga nge ia fiafi malo fulu se la mo se la fa le na faita wina a evala au mai lo. Alleluia. Fa mai o le fa mai ta o le tatalo ta o le salamo ta vita o le tatalo ina ia manuia amene fa mai ia fa fetaia i ovalo papa o lea o mai o lima i le taua ma o tamata mai lima i taua i le taua o lea lo fa mai ate au o lo olo foi o ia o lo olo mawalunga o lo fa ola tanga o lo talita o ia foi o te fa tua iai o le ua whaato ila loina lo unu ia te au. Ia o e tamasi ia tu fulu, malana wala au mai lana lisi si o na whawhine, le atua o maua ile suka, le atua mātou te talitonu, o lo o iaile vaainga, o lo le leile vaainga, o lo o iaile ia mātua, pe o fulu malana tala noa mai. Ia e whaape nā fo i tima inga maile, so i fua malolo ina o fo mai le atua. Ai sili ai, lona whaatua, ma lona whaalangolango atu ta mā i laua fio o wapo o alava mea uma ile nei lalolangi ta mā te whaae alava o mātou hulu i lunga le atua. Whai mai ei lea fionga le atua, laua fionga. E mawailo mātou fisosoani. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo au ia te ia le atua, lona tino atoa wana iloa ina le atua. Taimi e langona ai tinga, taimi na te iloa ai ta mā, whaasino ia, musu ina ia e alu lona ta mā, pa a whai o te tonu o lona a inga. Ta mā ta talo mai ta ua ia pe, o le a ta talo atu au ta mā, wha ta talo maua le wha atua o lo ilona ta mā le atua ta mā. Dad, I know lau ta talo le ana whai toi ta talo mai, i o vau au ta mā ia wha pēnā o na nau ta i ailo nā whawhine, tali tonu mā, tiri tali tonu ai le atua. I le ngata i le alofa o le ta mā alo o ia i le wha atua i le ua fio. Whai mai whaafetai ua fo i mai mam sai sa movi ia la ua fio, tu ua ainga ua toi fo i mai le atua i tiu te māsani. Ia whaapea o na solonga le lei a tiri si o lātou ainga. Si ana whanau i au se tālia, le whanau i New Zealand, ainga malava i sa moa uso.
matua whaafine le atua e ma lātou au ainga sepi o le au na le atua ia tamā le o to'o le ekalesia o lo ngā lugue o lo asuina le ipuvai o le ola le atua o lo tatalo o lo whaamanuia o lo sāiri la wafio au ase upu le atua mai a te oe e whaamalo si ai i lātou lona ainga uma le atua ua fola sia atu ua uma atonu e masani la wafio i le alu atu tamā whaafetai tutonu e kalesia le atuai i le lata o le mea, i le whaasua uina o le tangata i le nei mea o le tatalo o le atua, e whaalongo i le tatalo a lesi e pu e mai le atua, e tūlai e tatalo, e tūlai le au na le atua, fola mai a wafionga le atua e atili ai le whawina lea le atua o lo malu i tutonu na inga tamā, mātou te tatalo i manatu lilo, mana onga lilo ia te ia le atua, ia tupulo na whaaftua, ia whai o ia ma whai whaiva, pe o na whai mai ke riso i tangata, ia tauatu lo na mena e whaia e lau wafio i a furu malona a inga tufa atu i ana wo, tufa atu i au tafa, i lo na alofa i ona tua oi le atua i loa mai lava i tua oi, wa alu fo i furu wo fo i a inga lea i le tapua inga tamā, o mea uma, o mea i lona loto, mo e mitinga wa a inga i a manuia tamā, mātou te tatalo le atua, i a whaapea ona e whaau popo atu le atua, e le nganue le tangata, e whai ai ngata a o lau wafio le atua, e te sila fia le loto le tangata, le loto nuu, le loto a inga, le loto e kalesia, ia e maise lava le ola e whaavavau, o lo mātou tau sini o atu pia, ia i maua e fulu le mālosi le atua, maua fo i le whaletua le atua, le mālosi a wale tau singa o a inga le atua, anga le leia atili le atua, whaapuna le vai o le ola e ala i a la tatalo, i te tonu o la a inga le atua, ia watu mau, ia o la manatua mea uma le atua, o wafionga e fetala iai, musu ina i le taimi o le tatalo, pa i atu anganga, pa ia asia si atu atili, i le nei a inga le atua, e whamanuia fulu, whamanuia le whaletua, e maise lava, si ona a whafine le ia te ia tamā, o le tatalo lea ia latu ia ke riso lo mātou wale. Amene ma amene. Fulu. Ia. Ia, whaafatai lava mo le talo sanga ia te o lua al whaletua. Ia sanga utu ia na pea le atua le. Whaafulu mai le lua tō whaama le lua whautau tanga lo loto. A wale upo le atua. Ia i sili whamanuia ia te o lua le teime te fo ia tua ia lua ai. Ia pui mamantia le atua lungo le ala sau wina le toto te mai mamoe. Tau nuu i o lua ainga o lo whale ia. Ia le atua ni tula. Tai. Ia. Soifua ia oe male ainga. Soifua ia. Aleluia. Talo fete taslima i vatolu o lava le ava noa. Ia isi te fia te talo mo i la atou. Wala au mai le whaatali atu sanga. Ai ai lava mātou te talo whaapitoa. E mawhai ona whaatu mua i ava noa lea. Ai aua ne ingalo o loe lava le tātou taimi sanga. Amen. E mita i pia le tālaina. Aleluia. Ia mita i atu tātou. Ia ma. Ia le tua e meise fo ole li whaasalai. Amen. Ia praise God. Amen. Ia. Ia tangata e le o mawhaiuna wala au mai, e lo ia i mawhatianga. Ia. Mo i la tūlana, ia lea, o ia whaatalo whaati. Se taimi ia sanga, ia. Whaatalo whaati tata wala au? Talofa. Talofa lava. Oli. Oi. Sau noa whetala ia o ele uso. Tai lava. Tali atu sa. Ia lava lo. Ko sau mai nunga pua pare nunga lo upale o sau wapu o. Pes lava lo. Desi a fia ki usi weisi mea le maua. Ia tōlo no se la leo ta pena atu sanga te tala mo, oi? O ma lele kumu ma tātou laina. Ia. Ea, ki koe dili Le ai. Tutalo atu ia. Taimi le nei. Mawalo a vanua. Ia pa tai lava. Ma amia lava kalu wa maalo si maika. Ia pa maalo si a oli sanga. Ia, boso lo wapu le lemo lo. Wetwa pengen. Ia. Tau lo le lalua o mga kua lo puka karo kilo Hallelujah. Ioi, au ka pere TV, my Christian program. Okay. Ia, o tau lo kako ponka karo o pa tai le atua. Ia, le la whai atu le te taru whetau i kongwa lo mawhitianga na iai.
Ma leo o mai foi o lo fai tau tusi le sfuma le lua le isaia. Ia. Fai mai, o lea so foi e te whaapea ne ai. Lea li i o te bibi i atu i atu. Oi, e kukupu loa mea whaapea ngā. Kimi kongwanga e kope i raka vi i le tua. Aia. Fai mai, o lea so foi o te whaapea ne ai. Lea li i e, o te bibi i atu i atu. Oi, a wasa e to ata mai i atu au. A ua mawaelo to asa. Ue wa aila oi. Ma ua e wha matala loto mai i a te au. Whai mai la i e o tala tuspa i e whai upu e lua wha auta. O le atua o lo wha o la tanga. O te wha atua tua o te le fefe. Awa o le lii o le atua o lo o malosi ia. Ma la pese. O le taimila tonu ane e whai e lo le pese. Aia. Yesu e se i e wha atasi mai. Aua e te tula poa ina. Amene. Yo e wa aila oi. Kei mi konga e ke langonga ailo le fia. Kei mi konga e ke pese ailoa. Waila le alui fo le wha unga a le tua. Nga e kankangia i ala i lea. A o le wha unga na. Aleluia. I oe, pai mai tau te utu vai whaafonga foi oe. Aleluia, pai mai. A wā leli i ele atua o lo umalosia na la upese. Pai mai, wa a vea foi oia mo u wha o la tanga. Aleluia, pai mai ele ngaka inga wha ola ia ki oe. Ai pai mai e ke uku vai. Pai mai e te utu vai, pai mai. Tau te utu vai male oli i vai puna o le wha o la tanga. Po e wa aila oi me e awina o ia i ele atua. A ia, a e oli. Pe mai tau te utu vai male oli i vai puna o le wha o la tanga. Mai ole a aso foi. Tau te wha apea atuai. Ia o tau vivi i atu i le li. I nā vala awatuia i lona suafa. Ia o tau wha ailo atu. Inu o ana ngā luenga ia o tau wha atua ma tau watu. Ia vi ia o ia, wai wha ai o ia. Kei mi kongwa ia o mai wha asosonga papenga, kei mi ngā o le ngaki. O le ngaki ma le kupua e o lo ulanga vivi. I le suwafa manu malo e skeri solo mātou watua. Se so soani a tili a teia. O matua fo ilona soifua o ia o se tase o auna sa au auna mo oe le tua. A ianga le lei. Whaatupu le alofa i lana whanau. I oe. Whaatupu fo ile alofa i tangata oe na lato maasani. Amen. Suwafa manu malo e skeri so. Wo o leo lana matua le atua. A o sitinasa au auna i a te oe. Ia o elo mātou te maale nā le bala au. Pamanuia le nei pō i lana whainga e maluolonga. Ia whaise niti maalia i la ufio. Amene. E ala suafo Yesu. Amene. Amene oli dia. Ia, pamormore kua erua kel pongi asa. Ia sau ngo vile kue le kusi lalo vile kue. Ia, walele. Ia, walele. Male paro alo. Ia, ole afa, ia. Ia. Ia, malo oli. Kau lava le i le lua kakalu. Ia. Arke pongi e wa kue le mongi lava. Ia, o lua malmala mai le. Patai lava pamanuia le tua. Aleluia. Tua ngā ruenga. Tai oli. Ka ua patai ua menso mele upo le pese. Ia si ai no ngai me koe ngā ka ua ka ia une ia. Ia walele. Patai lava. Ia. Pamanuia le tua. Ia o sana. Pena foi oe oli, manuia tele. Lava, ia. Fasa i fua. O shalom. Ia, peace to you, oli, peace. Ia. Fasa i fua. Fasa i fua. Tolu fitu sili mai va tolu, olo iai le tātou awa noa, ae pe a tātou. Wala a whaise te talo, ia le atua. Le tamā mia tō nua e le iloa oe le lalolangi le uto e alu ai whai upule. A oa ua o iloa oe, wa iloa fo ia ilatou nei. Wa e awina mai ia, wa o wha iloa atu fo ilo suafa ia te ilatou. O te wha iloa atu ai fo ina ia i to tonu ia te ilatou. Le alofa, wa e alofa mai ia ia te au. O au fo
I te tonu ia te ila tau iova au no mātou ta mātou te talo e wha malosi mai lau o fio ilo mātou o wola wha lea nganga lea tuwae lea lofa na mna lofa ai ke riso wha pia lava ona e au ina mai lo walo pele lea tua ona o lo walofa ina ia le whano se tasio i mātou ia maua le ola e wha vavau ta talo mo e o lo wha vai vai lea tua ta talo mo e no foto atasi ile nei atunu ile ngata le nei atunu a Samoa foi e olo mativa ile e mativa ile fa le tino to e mativa foi ile fa le ngata ma tau te le tu wa ilalo ai ma tau te si atu ila wo fio le tu wai pa iane asia si atu la wo fio le tu wai o ai lava o lato fiso o tai e malo losi i le ola whaaleanga ngata maa ia whaapeo na umia mai i lātou e ala i le tatalo le atuae. Whaafetai le atua mo mātou taitai. Ma taita inga o lo whaia le fola ina o awa fionga. Ne ingalo ia i mātou le atuae le tā ua. O lo mātou whaatasi atu pe ai lo mātou malosi le atua. Ia po le vai foi. Ai malosi lava i leo o atu. I to tonu o malu e pe o tā vita le atuae. I tā ulava mafia mangungutu tā vita i salamo ona o le fia i la wafio le atua whaapea ona nau o le aila i vai tafe ia whaapea ona nau i mātou i la wafio le atua wafia inu o mātou anganga le atua wafia inu i la wafio fea ea a mātou o i ai o la wafio lava mātou te o atua pero feta atu, tautala atu fola atu o wafionga mo so sesi o lo fia maua le aise tasi mea le atua o la wafionga o a wafionga le atua o a wafionga lava mātou te to o manga i ai mai se taimi o whaalave lave ua mātou iei nei. Wa soe sāle lalolangi le atuae o taua lava o tau whaafile mu lava Israelu ma le vāma Hamasa o mātou te talitonu le atua. O lo e ngalue lava le atuae mo tangata mai e o ia Hamasi ina ia whaasa o ina ia o lātou maua le tala le lei. Tu uia le ita atu i o tangata le atuae. Mātou te iloa au upu na tūsia o le i oi mata o i lātou o le i oi mata o la wafio le atuae. Pa i atu pa iane ta talo mo i o mato a inga i a whaamalosi le atuae le whaale anganga mato whanau le atuae le matau i la wafio. Po o le a po o whea lava i ai le atua. I ai le matau i la wafio. Whapena fo i ai mato le atuae. I o mato loa lolofa i o mato tua oi le atuae. I a mato sava vali e lolofa le mato pupula e alofa fo i a mato upu e whai le atuae. Whaatonu mai i mato le atuae. Po o le ale tele o mātou loa foi upu mai awa fionga le atua. O lo mātou lava matangata e fua inai le atua. Wha malosi mai a sanga, wha malosi mai a sau, wha malosi mai a te au. Ai mai se o mātou a wuso a inga uma le atua. A wā lava le atua. Ne iai lava se tasi e wha vai. Ne i o mātou tutu i o luma i le wha i unga le ne i o langa. A e wha apea mai a, e le o a e iai le ato atua o iai. A o whea le tinale nale na e pasi atua ia. O fea fo ile tinana na fai atu. Lo ainga o e wha mangalo uma i lo ainga ta mātou te tatalo i le wha mangalo i te tonu o mātou ainga le atu ai. I le suwafa o ke riso. Le vao le uso i le uso le tua. Le ta mama le tina, le tua ngane, le tua fafine le atua. Whanau le atua ai. Wha atonu mai la mātou tautala. Wha atonu o mātou loto wha mama i mātou ta mā. Ne i o mātou ta pena e lau atu ma si i atu. Ai ngalo ia i mātou le atuae, o le ainga lava le atuae, o le ainga o le ekalesia le atuae. Fatu mai e soa ni mai, i o mātou loa whaalongo le tasi le atuae, ia whaingo fie ai le atua, la mātou mafutanga malaua fio, lau whaamalo o longa salalau atu, le atua i a Samoa, i le nei vai tau wala talata ina uma ia oke topa, ta māma tina mātutua, i to tonu o maota ngase i to tonu o maota o tangata mātutua le atuae. Le atua si atu e ala i le anga le lei, ma le alofangia o i lātou le atua, i mea o loo ia iso se maota i New Zealand nei le atua. O e o tūlua le ola ma le oti le atua e o nao, whaingatā o whaalave lave o awala o a uma le atua e. Mātou te tatalo le atua e, tu watu i lau fio, lavea i mai i lātou. Toi whai se si awa noa, e o i te tonu o whale pui le
tua toi ti mata le upenga tala noa ia whawhetai mo chaplains o lo maua ai lau tō wha le atua e tu wha atu e asia si atu le atua a inga o lo whaatali i atu i whanau ma a inga au wale tautua ina ta maa sa moa ma le tula i mai o le malo fau le atua ma atu te talo ma si i atu ta itai o sa moa le atua i oe le atua e ma atu te whaapea atu le atua o le ava ma le matau i la wafio ia whaatino umai o lātou tiu te mātou te le whaatonuina ai mātou te o atu i la wafio ma le mātou te talo ia iai le fi le mū le atua e ta pena ai mao ta fono e ta pena ai la lātou tau tala ma le fsota inga maisi po o a pāti po le ale ingo le a pāti ma le a pāti ta mā o le tangata lava le e te tila sila i ai ma lana tau tua whaamanuia sa moa le atua o le tatalo le ai a lātou ia ke risa o le mātou ali Amen. Amene ma amene. Thank you, Lord. Amen. E malo la talo ia ai la o ia fo ise talo. Amen. Au fonga uma mai ia tina o le talo mo tina. Ia, amene. Hallelujah. Praise God. Tina ma tutua uma lava ma tina la aiti ma tina feololo. Hallelujah. Thank you. Fai mai. O le avami o le lei. O ai ea se ua maua. E sili lona tau i penina. Ua whaatua ia te ia le loto o lana tane. E le mativa o ia i oloa. Amen. E le nga o oloa fo i a o oloa whaale anganga. Hallelujah. Whai mai, e anga le lei o ia i a te ia. Ai le anga ia so uma o lona o langa. Amen. Whai mai, nā te sa i lia fulu ma moe malino. Wow. Ia ngā lue ai ona lima male fia. Jesus. O le tina e ngā lue male fia. Ona o le tina o le ana te sa ilia ia o afoi. O nei mea e ta umai le tuspa ia ana te sa ilia. Ele ni mea sa ili ngō fie. Ai le fai mai na te sa ilia fulu ma moe malino. Ua ngā lue ai ona lima male fia. Fai mai e tusa o ia male vaa. O le whaatau oa, e mamao le mea e au mai ai ana mea e ai. Wow. E mamao langa e a kunga mea ai i le upo le atua, e amai le langi ana mea e ai. Amen. Hallelujah. Whai mai, e tū lai fwoi o ia, a o pō lava, ma a watu mea e ai i lona a inga. Thank you, Jesus. O tina whaapea. E lātou te whiala le tae o pō. Ma lātou te talo. Martha, io. Mō whanau. O whanau. Ioi, lātou te avatu i ai. Avatu i ai le tala whai mai. E tū lai fo i o ia. A o pō lava. Ma avatu mea ai i lona a inga. Jesus. Hallelujah. E tū lai lava a lai pō. Ma ka kālo a. E avatu mea ai i lona a inga. Whai mai. Male ngā luenga ua tō fia i ana au na teine. Aleluia. Yeah. E o ali kūlanga whai ei fo i male au na teine. Ia. Ma au na. Whai mai. Wa manatu o ie se whanua. O na maua i lea e ia o le fua o na lava lima. Amen. O lona winga e tau mai o sitina e mata ala. O sitina e sa ili. E le manatu pe whaatatali se i maua mai se whesoani stasi. Ai whai mai, wa manatu o ia i se whanua o lona winga. E manatu le lei. Yes. E mawhau le lei. Hallelujah. O na mawai le e ia o le fua o na lava lima. O longa manatu la le whai e le whaatoanga lea. O ngā fua mai ai lea. E le o fua mai se si whakoanga se si ainga. A o fua o na lava lima. Oh, glory to God. Pai mai na te fusi lo na suru ngā titi i le malosi. Na te wha malosia o na lava lima. A kango e fusi lo ngā suru ngā kikia malosi. A wā atamau a inga le a inga a le leile a inga. Aleluia na te langona ina le malosi. E whaile na maona fusi. Baba i atu i le a inga e le lei. Ai se a langa e ana i le atua. Whai mai wai lo o ia wa le leila na tau. E le mate lana la mepa i le pō. Amen. Aleluia. Jesus. O le tina te talo. Amen. Pai mai ele
pu ele mate lana la me pa le po. O lona winga e no fua e tu po uma I taimi o le po e ala ma vala au I le atua. Aleluia. Ni ia lava Yesu Kiriso. Fai mai watu e ia ona lima I le kisuro. Watango atu ona lima I le peleke. Amene. Ia umakaukia menga ka au mai ele tusipa ia. Ia. Ele maua ingengi usila. Praise God. Fai mai. Faa ma fola lona lima ie watinga ina. Aleluia. O se tina e tatalo. Jesus. E faa ma fola lona lima wasa se tina lava e alofa. O se tina e iaile atua. O wa ole atua. Ole alofa lava e fai mai. E faa ma fola lona lima ie watinga ina. Aleluia. Fai mai. Watu fo iona lima I le ua mativa. O lona winga o stina fo ia lima fo ai. Amen. Aleluia. Aba e atu tangata mativa. Ia pe sau tangata mativa e aisi. Ele na ina se me o ia te ia. Aleluia. Fai mai. Ele fefe o ia ona o lona ainga ile kiona. Wa o ofu lona ainga uma. I ofu mu. Wow. Hallelujah. Praise God. Manga ia ofu ele ainga le finga ele ana ile atua. Wa fai ie afu mona. Ole ie vavai. Male ie paoli. Ona ofu ia. Wow. Kai manga nga ia ufai ofu le fine le. Fai mai wa fai ie afu mona. Wa fai ia afu mona lu ngai fa afu I me lei. Jesus. Hallelujah. Amen. Ole ie vavai male ie paoli. Ona ofu ia. Fai mai wa ilonga lana tane. Amen. I fai toa. Thank you. Pe a sau fai ile sau fainga. Thank you, Lord. Hallelujah. Ato ina. Ko sira la. Kasire me lo kinga le. O nga la kulonko olua. E ami le. Ele nga kenga nga ami le. Ai la e le. Hallelujah. Le la fa mai e longa. O tina le so tina le ya la e. E afu so stama e sa wela e le ma mi le. Ke le nga lwe nga tina nga fa yai. Hallelujah. Pe o sa amene. Wa longa lana tane I fight toa pe a sa fa ile sa fa inga. Matoya I ina ole nu. Le nga kai ko ingol ngu. Ya ko ingol a inga lu winga wa ule ngu. Ole wa ke ale a inga ala wa ule nu sa fa inga le wa lo ai tina le. Amen. Aya. Wa fai e ia le ofu lino ma fa tawai wa avatu foi I fusi ile fa tawa. Ia nga fa ia wa kele wa fa kau. Bale ma fa inga keeping ia wa kele fa tawlo. Ia fa mania mai le tu so fa Yesu Kiriso. Amen. Malo sanga fola. Ai mai sau to tasi de tata talo. Ole a o talo sanga talo mai ma oe. Amen. Tato mali di yenga le na masau ole ta mai lava le pesi ole misela. Tate mafau lava I whanau ta ma tau te si I atu le atua le tau mai e wha fefe mai I mātou e mai se whanau la iti ia matangata mātutua le atua e mātou te e atu I wha mai I wha penei e tau mawhai mai e lutia la mātou whai ngā malanga le atua malu pui a inga malu pui a blanket nurses uma ma e o va ia whanau la iti le atua pa iane le atua ia maua le malosi le atua ia whaapea o na whaalau tele le poto masani ma le wona atu e lesi o lesi a wamea o lo tutupu mai mātou te talo mo whanau uma I le universite kolisi le atua ia e mai se fo intermediate e latou tapenanga o toe lava se anga uma
uma le tausanga ta mapa i atu pa i ane ia mātou whanau, whamanuia le lātou tausini o, whamanuia a inga, whamanuia mātua le atua e whawhetai, mo le ngā luenga o le whaaoa o ina o i lātou, whawhetai whaia onga, whawhetai le atua i le tō whaua iai, le atua o mātou wa aia le tūla i mai o whaia onga i le wa le malilia i o lātou totongi, mātou ti tatalo le atua, le tō whai le mālo e wheliuri wai le atua, whawhiawhia ina e o lo ngā lulu e mapuna nau pia, au wale manuia o mātou whanau tamā, le atua asia siatu, whaamalia ina i lātou i ni fuafuanga o le amaua mai, ai vi i ai la wafio tamā, ia o tatalo ia o mātou tu uatu i la wafio, whaamanuia Samoa, whaamanuia i tu e whao New Zealand o lo mātou i ai, a inga uma le atua e mai le tumutumu se ia o lava i lano nei le mea o lo mātou i ai, ma i ai la wafio le atua e manuia le alo atu, le atu sasa pati a Samoa i le suafa o Keriso. Amene ma amene, whaapitai sau. Leali e le atu
tua o lea tua whaiva venga e malolo ai e ua mapatia i a venga e alala au male fatua tua i lo sua pa o loa tua o lea tua whaiva venga Manatu o le tangata e fai ngofie e afatua tua ilo sua fa o le tu ingatu mea umau te popole ai lo atua ua ia lo famama natu ai mea e whaingata I manatu o le tangata e whaingofie e afatua tua ilo sua wha o le tuku ingatu mea uma te popole ai o loa tua ua ia lo whamamanatu ai Tua tua o lea tua whaiva venga e malolo ai e ua mapatia I a venga e awela au male fatua tua I lo sua wha o loa tua o lea tua whaiva venga Tua tua o lea tua whaiva venga e malolo ai e ua mapatia I a venga e awela au male fatua tua I lo sua wha o loa tua o lea tua whaiva venga Loa tua o lea tua whaiva venga Racing to Rebels Labour Weekend Nai pesa pesenga whale nganga o le neia whiawhi me lau whai pese le Rivers of Life ia ma le pese le nao lo atua o le atua whai venga le ngata fo I leo le si ufonga mātango whiu le tō whātui eri te warapini ma le pese le nā le ali ie ia le atu ai o le pese o le tusi pese le e whakasa taulunga toile tautua nai tina wale tātou por kalame o le te talo mo e whaftai mo I lātou sa maua wanoa e tātou te talo whaatasi ai. I le nei a whiawhi tā ua te lele whaavanoa lo teimi. Ia a meso nei nei minute tātou te talo I le tua e moni e umi. E pawale mea le mana mea tātou le teimi le nei. A to e tūma tō manatu le tele o le whaafi tā uli ma le vevesi le oiei. O le ngata I whaalapot potonga. Aua a mata mea to tonu a inga I le vevesi. Loto I whale o lo a inga. Lono inga, e leise si vai fofo. E uma kala whaala e au, e uma popo inga, e uma nisi mau me whai. E vevesi a tātou. E fo I teimi e te talo, ke fiu fo I ke kakalo.
Ai ke vai akua, e makua le suia me e tutupu le ni vai temi. Ai ora fiu. Awa ni fiu lau te talo. Iwe. Tātu te talo pe le tua. A mise lava i la tua lo mau e ngā se pe o le au tu le au moni le na o le nepo ni mo la tua for mai ona ngai le pui ia fa ono poni e avea ngate le soifua ma le ola ele a faina la ia nai ta mama nai tina matutu wai e always sai o yele mai ona ua pula la ngoto le ola ma le soifua au ka koe kingo malolosi. Ele kei mie kia whainga i mai ongo o lou le whaalongo. E te mie tia whainga i mai ia ongo o mea ke whaia. E fui kei mie kia whainga i mi mai. Ia ongo le ova mo meo le malo vale. Mane whafonga le atunu. Ngā avele o ngā mea ma meo mai tu mau i lou tino. Ele i fina ngalo le atu e ke mai. O le tatalo la o le neia fiafi. Ia ngā le leile atua mo oe. Ma whaopopo e le atua. So soani le atua mo oe ala lea. I ngase o le tino o whianga iai. La tō si mai mai sa moanga le leile atua mo o tau. Mawala na wha malolonga. Me se la tō lo lungo le tātou porkalame. Anga le leile atua mo o tau le neia fiafi. Se si ona whaopoponga le aso wharaile. O le vai aso whau. Le time there to see by ole aniva oh no for ilunga fa solo uma fofonga le time
Tomorrow,
fiti o le awhaia Pe alu e te whape no pohi le whale Tau lava I na whangalo baro ae Tau la ia la upele si ia la ula whala no se O la upele le umale To whatoi pua o le au fo ie So ia o e la upele tofa Awala vare I whangalo ina I mea umara masata whaia Talua I na mole nei masanina Tungau lo whamaoni Kau e mahu seria o I le oti Ola ua lofa, ola ua lofa, tofa Ole penino, tia whau marisi na whatunga mō tātou, a te walunga tuele tautua I le nei fuivanga le fiafi, ia male tātou por kalambe. Ai au te le tu uale no fōa, nano au tu e whamanatu mō oe ia le tātou por kalambe o le tāno awa I le aso a tai au. Ia male a fionga ia le ataua savea. O le tāo le lua le a maua ia le taimi ia male a vanoa le fionga I le li pāle mia. Ia e whaatantala noa I lunga o le tātou por kalame o le tānu awa whaatasi e ma le fionga ia savea I le aso a tai au pe a tāle tu le lua awarane ngalo awani e misiga le teimi le na ia po a fo ni bata upula whapena na o iai ma fea e le tala noanga I le aso a tai au ma le fionga le li pāle mia a o iai le nasi inga mai I au te ronei ia awarane ngalo le tau le lua I le aso a tai au tau lunga tema le tautua Ile ni ia fia fifira I tātou ile aso mai aso fau wale aso maroro le song fua ia pe tātou au lia I leola ma le malosi mai le tua whaaftei fo nei wō mana I paanga le whaatasi mai lungo le tātou Facebook page a mese le tātou YouTube channel whaaftei le whaatasi mai manuia tele ia malolonga manuia fo ia fuafuanga whai ungo le nei long weekend be safe ia ma ia maua sango le mumo tātou uma ia au tātou iei malolonga Alofa tele mo tau manu ia le nia fia fifaso I fuia. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
off my 2 feet. Your voice is like 1,000 angels, singing melodies around me. I gotta let you know that I can't let you go. That's why I'm writing out the song. Without you in my life will honestly be gone. I'ma give you my heart, soul, and love. Let you know you're